Cidam kim tek hia guai? Tuni pate ni Happy Father's Day a ci teng khut lam va cih mawk dih lai kei ven cin mataw. I vekin a ci vive dingin ah kilamen hangin i taten maw. Ina i hunte a banah a paito ut kawmkawm pah hi hangin tua i kipat ma-in ah phot zawzen in ah khangnoten i bulletin a hong et ciang un ah thukhual mahmah un. Hih bulletin a omte pen hun sau thei ding hi cih ngaihsutna tawh, ZCA lasin khawmpi a ling lasinna pen hun dang a la kik mai ni cih khat maw. Tua hun hong hawm kik uh ahih manin ah khangnote tungah, lamakaite tungah lungdam mahmah hi cih a masa in ah gen kik, gen nuam hang ei. Tuni in ah biakpiakna Father's Day i ZCC pawlpi min tawh biakpiak kikhopna hun kipan ut ahih manin ah, i hun pai ding zia a masa pen in ah hong zasak ning in ah Lai Siangtho simna khat hong nei ning in ah, tua ciangin ah, a huam thungetna Upa Kap Khan Cin, Upa Nang Tal in hong neihsak ding. Tua ciangin ah praise and worship te in ah hong makaih dingin ah praise and worship hong hi ding. Tua khit tak ciangin ah Upa Mang Bawi in ah sumpi apna le maithak muakna, maithak muakna le sumpi apna hong zom suak ding maw. Tua khit tak ciangin ah pate pahtawina la Sunday School ten tua teng pen a banban a tuahsuk tuahtoh ding tu kul lo ding a ci ni. Hong kizom diau ziauziau dingin ah gelna nei hangin ah tua teng pen a pai pasa ding, a part one lampang ci phot ni maw. En tua dan ah gel hangin ah bangbang hi ta leh i biakpiak kikhopna hun a pan ut ahih manin ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, tua khit ciangin ah Upa Nang Tal hong kahto hen la hun ap thungetna hong neihsak dingin le, hiah praise and worship makai dingte zong mun hong la un cih a masa in ah hong sam nuam ing. In i vekpi in ah dingto ni ei guai. Pasian kammal Lai Siangtho biakpiakna, Lai Siangtho i sim nadingin ah tua sungin ah praise and worship ten zong mun hong la un la, Upa Nang Tal zong hiah pulpit tungah nong kah ding hong zasak ing ei. Paunak, Proverbs, a lian 23, a neu 24. Ta hoih a neipa a lungdam ding a, ta pil a neipa a ta tungah lungkim ding hi. I Lai Siangtho simna i biakpa Pasian in a za a ngai khempeuhte a dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Khai le, tuni in ah pate ni in ah Topa in ah a tate hizah, a pawlpi mite hizah hong kaikhawm ahih man Topa tungah lungdam hang. Dam lo, nungin a dam lote zong tuni in ah biakinn ah pate ni in ah hong kimusak a, Topa hoihna tampi tak mu ahih man Topa tung lungdam ko in ah, a diakin ah tuni biakinn hong tung zo lo, a lunglen khuangai a dah a kapte ahi zongin ah, a kua, a dam lo zawngkhalte ahi zongin amau tengin thungetsak in ah ken a tawpna amen khopsuai nong nei. Biakpi thungetna kipan hi le. Minthanna le vangliatna tawh kidim a siangtho vanglian Topa Pasian, Topa nangmah in Topa, tuni Topa nangmah in Topa na futsa na pawlpi Topa nangmah in Topa, aw Topa nangmah leitung bup ah Topa a kiciamteh tuni pate ni in ah Topa nangmah in thupha nong pia. Pawlpi Topa nangmah hi ciang dong Topa nangmah nong ompih hi Topa. Na tate Topa kong thungetnate uh Topa nangmah nong za, Topa nangmah nong dawng in ah Topa nangmah in dam lote tungah damna hong pia. Topa nangmah in biakinn tung zo lo, lungkham sinkham mite tungah Topa nangmah in biakinn tun sawhnate zong Topa nangmah nong piak manin Topa nangmah tungah lungdam in lungdamna thute kong ko hi. Topa tuni Topa hih lai munah hong tung na tate zong Topa hong tung zo lo na tate zong Topa tuni a lamdang takin ah Topa pate ni ahih mah bangin Pa pawlpi sungah innkuan dinmunah Pa dinmun a la Topa mimal kim tungah Topa nangman thupha hong pia ngiat in. Aw cidam natnate uh Topa nangman thupha hong pia, innkuan sung Topa a van zo, innkuan sungah a makaih zo, innkuan sungah Topa nangma thu le nangma la tawh Topa na kammal tawh Topa a makaih zo pate Pa dinmun a tu a nei zo kim in a la zo kim in Topa pate Topa nangman a thakin Topa nangman thupha hong pia ngiat ta in. Topa Pasian Topa tuni Topa hih hun sungah Topa a kisa sa ing, late Topa a kisim ing, Lai Siangthote. O Topa, Lai Siangtho Topa nangma kammal tawh Topa, o thak kipiak nangte zong Topa nangmah hihte sepuah Topa nangmah in phatna Topa, guitar Topa, music tumte zong Topa nangmah in Topa, worship Topa teamte Topa, worship leader te, backup te Topa nangmah in thupha hong pia. O Topa nangmah in Topa media te Topa nangmah in thupha hong pia, Topa nangmah in a lamdang takin Topa hihte sepuah Topa nangmah minthanna a ngiat nangin Topa nangmah na tate Topa nangmah in thupha hong pia ngiat in Topa. Topa Pasian, Topa nangmah in Topa, o Topa na pawlpi in Topa 2026 Topa nangmah in, o Topa ngelna le tupnate sepuah Topa nangmah in Topa, o Topa tukha Topa zunkha Topa tuni Topa 21 ni dongah Topa nangmah in thupha hong pia, Topa nangmah hong kalsuanpih hong nusia lo Topa nangmah tungah lungdam in lungdamna thute kong ko hi Topa. Ka neih ing lai hunte sung uah Topa nangmah in hong tung ing Topa. O Topa maikal ah zong Topa conference ka neihnate uh ahi zong, o Topa hong tung ing Topa, July kha ciangin Topa ka neih ung Topa. O Topa Sia Zempu tawh Topa ka neih khop nangte ahi zongin Topa, o Topa Sia Khawmpi Topa pawlpi min tawh sim nangte ahi zong Topa, ngelna le tupnate Topa nangmah hong tangtunpih ing, Topa nangmah hong lungkimpih ing, na sepuah Topa nangmah hong ompih ing, Topa nangmah kong kitangsam tawntung, nangmah kong lunggulh, nangmah kong kitangsam uh hi Topa. Ina bangkimah Topa nangman hong ompih in, Topa nangman Topa a gel a tum Topa na pawlpi na mite Topa nangman thupha hong pia in. Ka siate uh ka siamahte uh Topa nangman thupha hong piaksak in. Cidamna thupha nangmah ompihna nangmah lamlahna Topa nangman ngahsak ngiat in Topa. Upa makaite, nupi makaite, khangno makaite, o Topa nangmah in Topa nangmah ompihna Topa nangman hong ngahsak ngiat in Topa. Topa Pasian, Topa nangmah in vengkimah Topa nangmah in umsel makaite ahi zong Topa, o Topa nipi ni simin ah Topa ka neih uh Topa naupangte Topa Sunday school nangmah kammal tawh hong pattahsak Topa sia siamahte zong Sunday school naupangte zong Topa nangman thupha hong piaksak in Topa. Tu sawng sungin Topa a beisa hun sungin Topa ka sin uh Topa naupangte zong Topa nangman a zak uh Topa kammal tawh a zak uh thu tawh Topa nungta in nusia lo lam manah tawnin ka khangnote uh ka naupangte uh Topa nangman thupha nong piaksak ngiat in zong Topa nangma tungah thu ka hong ngen uh hi Topa. Topa Pasian, Topa pawlpi sungah dam lo zawngkhal a om Topa, hih munah a om lo Topa, mundangah a om Topa Pasian, nang no kiangah a omte zong ka phawk uh hi. Topa nangmah in thupha hong piaksak in. Topa nangmah in Topa hong lawndamsak in Topa. Amaute tungah Topa nangman nang sem in Topa. O Topa pa Suanpite, pa Sawngpite Topa. O Topa pa Suan, pa nangman thupha hong piaksak in Topa. O Topa nangmah in a lamdang takin Topa, o mihing lam panin Topa a haksa ka cihte uh Topa nangmah in Topa a himawh khat zong om lo ahih manin Topa, na tate tungah Topa nangmah in thupha hong piaksak in. Hih munah a om Topa ka sanggamte uh Topa, o Topa haksatna khuazing sungah Topa a mial sungah a kidiahtip ka sanggamte uh zong ka phawk uh hi Topa. Nangmah in Topa amaute kiatna, amaute awkna panin Topa nangmah in, amaute pukna panin Topa nangmah in hong phuatsak in. Thanggotsak in Topa, damna hatnate Topa nangmah in hong piaksak in Topa. Topa Pasian, Topa nangmah in Topa, dam lo mimal kim tungah damna Topa nangmah in hong piaksak a, thahatnate Topa nangmah in hong piaksak a, damnate hong piaksak a, Topa a lamdang Topa nangmah in Topa, o ka siate tungtawn un Topa nangmah tukum 2026 sungah ngahphat kum cihna Topa nangmah in Topa nangmah na tate tungah, na pawlpi tungah nong pia ahih mah bangin damna ka ngahna uh, daupaina ka ngahna uh, suahtakna ka ngahna uh, thahatna ka ngahna uh ahi ngiat dingin Topa nangman thupha hong pia ngiat in. Johan a lian 15 a no 5 Topa nangma kammal om mah bangin Topa a nuntakpih kim leh Topa thupha a sang kim ngiat in Topa nangman na tate Topa nangman thupha hong pia ngiat in Topa. Topa aw, nangma tungah lungdam in lungdamna thute kong ko hi. Tuni in ah Topa, hih bangin ah Topa pate ni hun nuamtakin Topa nangmah in Topa hih ciang dongdong Topa nangmah in nong kipansak khin hi. Hunte ah Topa nangmah in a patna a laizang a tawpna dongah Topa, o Topa nangmah Topa Pasian Kha Siangtho nangmah zia le tong bangin Topa nangmah in na hong septu a thupha hong pia Topa nangmah nong ompih to ngiat uh in. Na khut siangtho vangliatna guangsuak ka Topa Jesu Khrih min zong kiam Topa Pasian aw. Amen. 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 Eite laizang a nang sem ding Kha Siangtho khatvei khut bengin a awngin a khatvei muak khawm ziahziah lai ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Amen. Kal khat sung tawntung Topa nang cingkem ka lungdam lua ci khempeuh in ei khutte lamin a Topa lungdam lua ing thumvei awng khawm ziahziah lai ni maw. Khat, nih, thum. Topa lungdam lua ing. Topa lungdam lua ing. Topa lungdam lua ing. Tua i biak Pasian pahtawi khawm ziahziah ni. Zingsang simin, zingsang simin nong hehpihna hong phuangto hi, hong phuangto hi. Zing ni suah bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Hey! Zingsang simin nong hehpihna hong phuangto hi, hong phuangto hi. Zing ni suah bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Lungkham dahna tawh khua hong bial zo, lungdam nuamna tawh zing ni suak thak Topa'n hong muaksak. Hey, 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 hey! Lungdamna tawh na min phat ni, na min phatna ngai semsem hen. Mual le khua mah thawn hen, na minthanna kang semsem hen. La thasa in kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sin lo. Sun le zan ci om lo, na min phat dingin kilawm. I khutte lamtawna Topa pahtawi khawm ziahziah ni maw. Halleluiah. Zingsang simin, zingsang simin nong hehpihna hong phuangto hi, hong phuangto hi. Zing ni suah bang kei nong itna. Pulak khawm lai ni. Zingsang simin. Amen. Zingsang simin nong hehpihna hong phuangto hi, hong phuang. Zing ni suah bang Topa itna thak suah tawntung ahih manin ah, tua hoih Topa phat khawm ziahziah ni. Halleluiah. Lungkham dahna tawh khua hong mial zo, lungdam nuamna tawh zing ni suak thak Topa'n hong muaksak. Hey, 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 hey! Lungdamna tawh na min phat ni, na min phatna ngai sem. Mual le khua mah thawn hen, khua mah thawn hen, na minthanna kang semsem. La thaksa hi, la thaksa hi, kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sin lo. Sun le zan ci om lo, na min phat dingin kilawm. I khutte lamtawna Topa pahtawi khawm ziahziah lai ni. Halleluiah. Na min phatna, na min phatna khawng ei kei, ka lungdamna kong suahkhia hi. Nuam lo phat lo in om thei keng, ka aw sang kha in kong phat hi. Na min phatna khawng ei kei, oh, ka lungdamna uh hi ei Topa. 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 Na min phatna, hey, khawng ei kei, ka lungdamna kong suahkhia hi. Nuam lo phat lo in om thei keng, ka aw sang kha in kong phat hi. Damna tawh na min phat ni, na min phatna ngai semsem hen. Mual le khua mah thawn hen, na minthanna kang semsem. La sak, oh, la thaksa hi, kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sin lo. Sun le zan ci om lo, na min phat dingin kilawm. Lungdamna tawh, lungdamna tawh na min phat ni, na min phatna ngai semsem hen. Mual le khua mah thawn hen, na minthanna kang semsem hen. La thaksa in, la thaksa in kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sin. Sun le zan ci om lo a, phat det ding a kilawm tuan Topa hi. Oh, halleluiah. A tawpna ding khutte lam Halleluiah. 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 Tua Topa lungdamna tawh phatkhawm ziahziah lai ni. Topa tawh tonkhawm leng nuam ei, buaina kinuaisia ta, buaina sungah tawntung kigualzo hi. Haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei, Topa hong ompih lam kitel peuh leng. Aw nuamsi ka Topa sungah hong hehpihna la sa in, hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Amah tawh tonkhawm leng nuam ei, holimkhawm leng nuam zaw lai, Topa sungah nisimin nuam ka sa. Topa nang tawh holimkhawm leng nong hona aw za in, na kammalte simin lungngai ngai leng. Mit tawh na kimu thei lo hang, na kilawn thei lo hang, kei nong lawn lam nong sukkhak lam ka thei. Oh, amen. Aw nuamsi ka Topa sungah hong hehpihna la sa in, hong itna nuamsa ung ei, nuamsa ung ei, nuamsa ung ei. Amah tawh tonkhawm leng nuam ei, holimkhawm leng nuam. Hei, Topa sungah nisimin nuam ka sa. Lamin thiangin, thiangin Topa kha sung kibualkhawm leng, Topa hong ompih lam hong langsak hi. Suakta lote suahtakna le dam lote damna tawh Topa lamdang takin a na hong sem ding hi. Suahtakna hong pia ding hi. Damna hong pia ding hi. Amen. Aw nuamsi hei Topa sungah hong hehpihna. Oh, halleluiah. Amen. Amen. Amah tawh tonkhawm leng nuam ei, holimkhawm leng nuam zaw lai, Topa sungah nisimin nuam. Topa nang tawh holimkhawm leng, holimkhawm nong hona aw za in. Oh, na kammalte simin lungngai ngai leng. Mit tawh na kimu thei lo hang, na kilawn thei lo hang, kei nong lawn lam nong sukkhak lam ka thei. Oh, amen. Halleluiah. Aw nuamsi hei ka Topa sungah hong hehpihna la sa in, nong hehpihna hi ei. Oh, halleluiah. Amah tawh tonkhawm leng nuam ei, holimkhawm leng nuam zaw lai, Topa sungah nisimin nuam. Lamin thiangin Topa phat ni. Kha sung kibualkhawm leng, kibualkhawm leng, Topa hong ompih lam hong langsak hi. Suakta lote suahtakna le dam lote damna tawh. Oh, halleluiah. Hih munah. Oh, praise the Lord. Aw nuamsi ka Topa sungah hong hehpihna la sa in. Amen. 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 Amah tawh tonkhawm leng nuam ei, holimkhawm leng nuam zaw lai, Topa sungah nisimin. Aw nuamsi ka Topa sungah, aw nuamsi hei ka Topa sungah hong hehpihna la sa in, hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Amen. Amah tawh tonkhawm leng nuam ei, holimkhawm leng nuam zaw lai. Tua Topa tungah i suahtak bangbangin ah, i suahtak bangbangin ah Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Topa tungah i suahtak bangbangin ah lungdam ko khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Oh, suakta lote suahtakna, dam lote damna. Oh, a kihencip mi suahtakna. Laizangin ah nangmah hong muak ung ei Kha Siangtho Pasian. Oh, suakta lote suahtakna hong pia o. Oh, thanemte tha hong dim kik o Topa. Halleluiah, thakin ah Topa. Oh, nangmah hoihna ka muh ni uh hi sa ngiat ta Topa. Oh, kia ra ba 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 ba, he sha tha ra ba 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 ba. Halleluiah, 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 he sha ya ra ba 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 ba. Oh, nuam sing ka Topa sungah hong hehpihna la sa. Halleluiah, halleluiah. Holim khawm leng nuam zaw lai, Topa sungah nisim in nuam. Mualte kin ding bek ngakin, upna tawh thu pia zo ing. Kulhpite kimkot pai zo ing. Kulhpi cip ding bek ngak ing. Sakolte a paisa in om. Galvante kigingsa in om. Hi zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Mualte, mualte kin ding bek ngakin, upna tawh thu pia zo ing. Kulhpite kimkot pai zo ing. Kulhpi cip ding bek ngakin. Sakolte a paisa in om. Galvante kigingsa in om. Hi zong gualzawhna Topa nang hang, nang hang, nang hang bek hi. Na kha tha bek ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu hi. Galkap tam man hi lo, galvan hau man hi lo, na kha tha bek. Halleluiah, halleluiah. Ka tung zo ding. Mualte kin ding, mualte kin ding bek ngakin, upna tawh thu pia zo ing. Kulhpite kimkot pai zo ing. Kulhpi cip ding bek ngakin. Sakolte a pai. Topa in na gal khempeuh hong dosak khin ding hi. Topa in hong zawhpih ding hi. Topa in hong dosak ding hi. Topa in hong zawhpih ding hi. Oh, na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ing. Na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu hi. Hi lo, galvan hau man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo. Na kha tha, na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo hi. Na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu hi. Galkap tam man, van hau man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Na kha tha bek tawh ma ka tun zo hi. Na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu hi. sungah bang ci hiam cih leh, vangliatna hang hi lo, galkapte hang hi lo, sakawlte hang hi lo, ka kha tha bek tawh gal zo ding a ci tua Topa hi. Topa kha na muang nak leh tuni na gal khempeuh zawhsa hi hi. Topa na na gal khempeuh hong dosak ding a, Topa na na vai khempeuh hong zawhpih ngiat ding hi. Halleluiah, halleluiah. Tua Topa tungah tawmvei lungdam ko khawm lai ni, Topa hopih khawm lai ni. Na kha pan na Topa hopih in, na lungsim tawng pan na Topa hopih in, na sung tawng pan na nang phulkhia late tawh Topa pahtawi in, na kha tawh Topa pahtawi in. Oh, hishikia ra ra ra. Oh, Topa na gal khempeuh hong dosak ding hi. Topa na vai khempeuh hong zawhpih ding hi. Ya ra ba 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 ba. Oh, shikiri ya ra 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 ra. Hallelujah. Ya ra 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 ra. Oh, hallelujah. Na khempeuh Topa nangman sepsak khin na hih man a lungdam ung Topa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, ra ba ba ba, ke sha ka ra ba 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 ba. Oh, re sha ke ya ba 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 ba. Hallelujah, shikiri ya ra ba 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 ba. Oh, kiri ya ra ma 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 ma, he sha ka ra re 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 re. He shiki ya ra ba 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 ba. Oh, kiri ya ra ke se ke ya ra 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 ra. Hallelujah, shiri ya ra ba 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 ba. Oh, kiri ya ra ke sha ka ra ba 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 ba. Hey, hallelujah. Oh, ri ya ra ba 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 ba, he shi ka ra ba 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 ba. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, ki ya ra ba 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 ba. Hey, ki ya ra ba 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 ba. Oh, suahtakna, suahtakna, suahtakna. Oh, ki ya ra ba ke sha ka ra re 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 re. Hey, ya sha ka ra ba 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 ba. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey, shi ka ya ra ba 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 ba. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, lian lua ci Topa. Oh, Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah. Khatvei sa khawm lai ni, tu ni a ding i ki-apna i sak ni. Kha Siangtho aw. Kha Siangtho kisam den hiam? A tawntungin a Kha Siangtho kisam den hiam? Oh, hallelujah. Kha Siangtho, oh, Kha Siangtho, bangmah hi. Tua Kha Siangtho khatvei khut bengin a pahtawi khawm ziahziah ni. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Topa lungdam ung ei Topa. Na Kha Siangtho tawh, na Kha Siangtho lo tawh kote bangmah hi lo ka hih manin ah Topa. Tuni-in ah kote nangmah lo tawh bangmah ka hih lohna uh Topa hong kitelsak inla Topa. Nangmah sungah hong kinga in ah Topa. Nangmah sungah Topa hong ki-ap zo na tate hong hisak ngiat ta in. Kha Siangtho nangmah hong kisam den ung Topa. Tuni hun khempeuh nangman makaih ngiat ta inla Topa. Hun le vai khempeuh nangmah deihzia bangin nang makaih ngiat ta in ci-in Jesu min tawh ap in ah thu kong ngen khawm uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Worship sung nuamsa ziahziah hang mate. I suaktate khia le guai. Tuni pen bang ni ai ta? Pate ni. Tuni na no zong pa nei, ko zong pa nei toto mate. Tuni na pate pawlkhat hong nuntakpih lai hangin ah, hong nuntakpih nawn lo pa zong pawlkhat om in ah, hih ta sem a le pate ni hong dawngsak i biak Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. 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 Tuni worship zong nuam mahmah i khangnote, worship team te, music team te, i vekin khutbetna tawh, aw, pahtawi ziahziah leuleu ni le. Topan a thuk sem a zai sem in ah, i tanote, i music team te, worship team te hong zasak toto lai ta hen o le. In ah, maithang muakna khat nei nuam hang ei lawmte aw. Ei lak ah kua teng kua teng a nunglamte pawl pen hoih taka in mahmah kul in ah, hong kikhawm thak kio mah le hehpihna tawh mate, hong ding dih uh aw guai, pawlpi in hong kimuak nuam ngiat hi hei. Na gei khawng uh om hiam aw? Letsong nangawn hong kipia nuam hi lai ei, pa khawng hong kikhawm thak na om uh hiam aw? Aw, hua lamah kikhawm thak khat om ei. Hehpihna tawh, na min le nong paina khua ahi zong, hih tengah bang vai hong hawh ahi zongin ah, tangval lai maw cihte pawl khawng zong tawmtawm ci ni ei. Na lungsim hong suak dandan. Kei ka min Paupi hi ing in ah, hih lai ka nu kiang hawh in ah, hih lai pen kong kikhop masakna hi. In ah hiah Ku Daniel le Lianpute lawm hi ing in ah, amau tawh hong kikhawm khawm hi ing in ah, lungdam ei. Tangval lai mate. Val lai mawk ing ei. Sau vei nawn lo ding e. Zia siang kikhawm le cin nungak tampi neu ngei maw. Hong pai pahpah uh. Nuam a ngei tuni in ah, ei lakah mate maithak khat i muh man lungdam mahmah ngei. Zing khawng ciangin ah zong hong pai pahpah uh cih zong mate. Hong Jesu min tawh kizawn phapha ngei, nuam mahmah ngei. Tua hi leh tu in ah, i neihsa sumpite ahi zong, i sawm a khatte ahi zong in ah, tua khit ciangin ah, ci ni in ah, i piakkhiatna khempeuh anpalte a patin ah ci ni in maw, Topa tung apna khat hong nei ni ngei leh. Siangtho Topa Pasian, nangman hong kithuahpih a, tuni in ah na tanote, Topa Pasian, kote nuntakna ko a hi lo, nangma a hi a, Topa Pasian, khatvei le Eden bang nopna, khatvei le khuamial thukpi cih mah bangin ah, zan deuh in Topa Pasian, sivui hun zong om hi mah ta se mah leng tuni in ah, pate nite nangman zing ni suakthak nong suakthak zel a, aw, thupha nong piak zel man ka lung uh a dam hi, Topa Pasian. Tuni in ah Topa Pasian, aw, na tanote in nangma maipha kong zon uh tak ciangin ah, Topa, kicinna om kei, Topa, ngaihbanna zong om kei ta se mah leh, ka hih bangbang tawh Topa na khephung kong zuan uh hi, Topa Pasian. Tua ahih manin Topa Pasian, kote laizang nangman hong om man zong nuam ung ei, Topa Pasian. Hun sungah Topa nangman na lamdang tampi hong musak toto lai ding na man nuam ung ei, Topa Pasian. Tuni in ah ka pum guak uh tawh hong pai hi lo in Topa, kong ken uh Topa. Aw, nong piaksa thuphate lak panin ah, aw, sawm a khatte zong, sawm a nihte zong Topa Pasian, citpiak a tuamtuamte ban anpalte a patin ah, paksuannate tawh ahi zong Topa Pasian aw, aw, dawn ding tui piakkhiatnate ahi zong Topa Pasian, nekkhawm a ding piakkhiatnate tawh ahi zong Topa Pasian, piakkhiatna kici khempeuh tuni a kong kenkhiat khempeuhte uh Topa Pasian, Topa nangman thupha hong piaksak inla, na min le na gam a ding hisak ngiat ta in Topa Pasian, thupha hong suaksak ngiat ta in. A piakhia mimal tungah zong Topa Pasian, a kitattat, a kinengneng Topa Pasian, ciangtan a nei lo, nangma hoihna tawh nangman hong dim kik ngiat ding cih lunggulh in, hih thu khempeuh ka Gumpa Jesu na khut siangtho sung ap in kong ngen uh Pa Pasian. Halleluiah, zang nop mahmah ei. Naupangte in ah kong it papa aw, siam in hong siam hen, sian in hong siam hen ci-in ah la hong sak ngeungeu ciangun mate. A la ngaite in zong bel a mal i tel diam bel thei khang in, amau bel a deih in ah a la mal deih ngiat a hong sak dan uh hi in cin maw. In tua ciangin ah Pasian in Sunday school siate ahi zongin siamahte la sa khempeuh Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah maithak muangna hong neihsak, sumpiamna hong neihsak Upa Mangbawi zong Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah praise and worship hong makaihsakte khempeuh le mipi khempeuh zong Topa in hong zang semsem hen la, Upa Nangtal zong hun pat nadingin ah thu hong ngetsak ahih manin ah nakpi takin lungdam cih tua teng gen nuam hi hangin, ei Khristiante a dingin bel i Lai Siangtho sungah a om hiam om kei hiam thei khangin pate ni pen bel a bang khat a om lian khol kei mah in cin, ahi zongin ah i bawlna hang pen thu um mite Khristian sungah pen pa Pasian masa penpen in ah, tua khit ciang a nihna na pianna na nu le pa ahi ve. Nambat nihna, Kawlte in tua hi lo. Kawlte ah pen mihbah saya, saya mihbah cih khawng a pai lai e maw. Ei Khristiante ah bel saya, Kawlte ah pen bel saya mihbah tangga ci maw. Ci dan khat a pai in. Ei a pen bel Pasian nambat khat, tua ciang na nu na pa ahi ve. Tua ciangin ah ei thu um mite in pen a nambat nihna pen Pasian nungah a zom lian pen i nu le i pate thu i man ding. Tua a thupina le tua hangin ah Pasian i zahtakna tawh i pate a pahtawina hi hangin, tu-in ah ei naupangte bek hi loin a uliante in zong pate hong pahtawi ung cih i vekin ah khatvei ci limlim dih ni mate. I honor, Father, I honor you maw. Pasian, Pa aw, hong zahtak ing, vang hong pia ing. Ahih kei leh, Pa aw, vang hong pia ing, ci zaw ni maw, i vekpi in khatvei, khat, nih, thum. Pa aw, vang hong pia in. Pa aw, vang hong pia ing. Pa aw, vang hong pia ing, ci-in ah tuni pen i thu upna tawh kituak ahih manin i nu i pate vang i piak tek theih ding cih tua naupangte bek hi loin ah a ulian a kineite in zong ci ni, pia siam ni cih tua hi hen la, tua pen thu behlapna ci ni. A tun pen i hun a ban a paito ni in ah, tuni pen hun gel dan a tuam deuh khat a maw, thugen ut vivek hi kha ding hi takteh ci-in ah i gen theih nading mah tawh hong pantah ing in ah, hong pantah ci zen dih ni. In ah upate, i pawlpi sungah hong makai ding a i muan mahmah upate dotna dong ut in maw, tua pen pate tawh kisai maw, pate tawh kisai in ah amau hiah Upa Mang Suan hong paito hen la, Upa Pum Khai hong paito hen la, Upa Cia Lam hong paito hen la, Upa Suan Lam hong paito hen la, Upa Lalpi hong paito hen la, tua ciangin ah Upa Tung Boih bel hong tung nai kei deuh mate. Upa Tung Boih hong tung nai lo, Upa Khampi hong paito, hong paito vua le. Hih teng pen ZCC pawlpi ah i muan i suan teng i mawk ahih ciang hih ten hong gen khelh peuhmah uh le bel. I pawlpi pen kivel pha ni cih dih dan hen cin mah. In ah na na kigamla deuh a den khawng ciangin ah hong ki-etteh kha leu cin ci. In ah microphone om a diang. In amau teng pen tan 10 lai phi dih bang hi leh mi khawn ka piaksa hi in maw. Kal nih, kal khat cu tena mi khawn ka piaksa hi ve. Tua cianga hong gen theih setset ding uh maw. Mi khawn thum ta hong dong ning in ah, mi khawn khat pen minute 1 valsak lo ding a dawnna maw. In tua cianga dawngsak setset ding a, mi khawn lai kong piakte hong kem lai, hong keng na om uh na le guai. Keng mah. Hong keng khat bekin hong keng viuveu mawk e. Lot ngah mahmah dan hi lele. Ai le, mi khawn, mi khat cianga mi khawn thum ta hong dong ning in ah, a mi khawn a masa pen le a nunung pen bel kibang maw. Ahi hanga a lai pen amau i personal deuh a ka piak dan tek hi in ah, tua pen amau a sawt, minute 1 ta a val lo a hong dawn theih nading uh ci-in ah, a masa penpen in ah Upa Mang Suan dong ni in ah, nu le pa le tanu tapate kikal kizopna a hoih zawk nadingin ah bangci pattahhuai na sa hiam? Zotawngpa question hi mawk in ah dip ko pian e. A masa in ah maw, innkuan sung tate tawh kizopna maw, a lem nang, a hoih nang cih pen a masa in ah nambat khat ah Pasian thu tawh pattah ding maw, Pasian sungah nungtasak ding, thu ngetsak ding. Tua ciangin ah a neu tung uh pan kipan in ah innkuan thungetna bawl tawntung ding maw, bawlpih tawntung ding. Tua ciang nambat nihna ah tate tawh lawmta banga kithuah theih sawm ding. Sorry, tua a thumna zaw, nambat nihna ah bang hiam cih leh, tate i makaih ma in ah nu le pa kipuah masa ding. Tua khat deih ngei maw? Amen. Tua pen ka deihna bang hiam cih leh, hih tenna gam pen i Kawlgam tawh kibang nawn lo. I tate pianna le ei pianna in kibang nawn lo ta. Tua tak ciangah tate i makaih ding le nu le pa kipuah, i lungsim gamtat kampau kipuah masa ding. Tua kisam maw? Tua thupi sa ing. Tua ciangin ah tua lungsim gamtat kampau kipuah ding ka cih tak ciangin ah tawmcik a sau, tawmcik khan gen beh lai ning a maw, hih tawh kisai in ah, tate pen hih a khangto gam hi ta ahih manin ah, nidang a ei i nu le pate i makaih dan tawh hong kibang nawn vet lo ta maw? Hong kibang nawn vet lo ta. Tua ahih ciangin ah tua pen nu le pate in ah i theih ding thupi mahmah hi maw? Tua ciangin ah hih tawh kisai a thumna ah bang om lai hiam cih leh, tate lawmta banga kithuahpih theih sawm ding. Tua pen khual khawng a neu tung pan kipan in ah khual zitpih ding, amau utna paipih ding, lawmta banga kimawlpih ding. Tua pen bang thupi hiam cih leh, tua lawmta banga i kithuahpih tak ciangin ah amau tung pan ah itna kingah pan e maw? Itna i ngah tak ciangah amau i thu hong mang pan ding e. Tuni in ah ngaihsun pak leng in ah, i Pa Pasian in ah zong aman it masa maw? Aman itna hong lak masak tak ciangah en a tate in it thei. Tua mah bang i tate zong itna lak masa ding. Tua hi leh i tate zong i thu hong mang ding maw? Tua dan i hih leh, tua hi leh i tate tawh lawmta bangah kithuah thei ding. Tua hi leh i thu zong hong mang ding maw? Tua ciangin ah khat behlap lai ve ning in ah, hih tate le innkuan kizopna maw? Tua ciangin ah innkuan sungah tate tawh kizopna a hoih nang a pen inn nasep pen kihawm diamdiam ding. Nu le pa tate tawh inn nasep kihawm ding. Schedule suai ding maw? Tun kei bang Pasian thupha tawh a neu lai-a ka tate schedule ka suaisak pen, tu in ah tun ka tate in ah amau gol ciang schedule suai kik in ah, amau cingnu le zunun bang amau nasep loh ni an huan ding maw? An huan ding pen amau nasep loh ni amau kitheh maw? Tua lo ni ciang a nu semsak maw? Tua dan in ah schedule suai in ah an huan ding, inn nasep ding pen amau nidang a ken a neu lai-a schedule ka suaisak bangah amau tun innkuan a dia schedule suai thei ta maw? Cingnu le zunzun in amau nasep loh nite an huan, a nu in ah tua lote an huan, cih dan a tua lote a pasalte in ah kiangbiat ahi zong, nin pai ahi zong, cih dan a tavuan kihawm diamdiam. Tua dan a pate zong peng lo. Kei bang hi leh pen bang hiam cih leh ka hih, kei pen nitak ka ciah ciah, kei an ka ciah ciah inn tun ciah an ne pan ka hih tak ciang a, an ka nek khit ciang a ken bangah kuang teng uh, bel teng uh sawpsak maw, zikhet ciah ta koih ding teng koihsak maw, thuk teng siangsak sitset. Tua pen kei tavuan, kei zong peng tuan lo maw. In ah tua ciang a kei tavuan an huan hun pen Nipi ni hi sese ve. Nipi ni cih dan in ah, pate in ah innkuan sungah hoih ka sak, hoih no i lungsim tawh kituak bek thei lo maw. Pate in ah lungduai in ah thukhual in ah innkuan sungah itna a neih leh zi le tate pen lungdam in ah Pasian zong thupha pia hi cih tawh khum ning e. A le lungdam hi. In, den hiah a group a ka dot dih pen hong dong kha nai keng in, den ciah amah dong kik ni in ah, a masa penpen in ah a funny question deuh khat maw. In ah, hiah bang khat leh zong tham kip pate nong na kipsak un la maw. En hih khawng hong suaksak leu cin zong lawmte hong khawl thei tuam ding hi cih khat maw. In ah, a masa pen in ah a group in ah, a dotna kibang maw. A masa penpen a dotna kibang kong dot dih pen hiah Pa Mang Suan dong kha nai keng in ah, den ciah dong kik ni in ah, tua pen bang hong hiam cih leh, bang hiam cih leh, na naupan hun lai in ah na maizumna pian, ahih kei leh kisuanlah huai thu ah na sep khak bang na sem kha ngei na hi hiam? Ne, nang. A kibang, question kibang na vek ua na dawn ding uh tua bel. A group a dawng ngei ngai ding sang e. Ka neu lai in ka kisuan mahmah khat. Ka nunu ka pi in ah kawkai keu ga tawh huan ding tambung a koih in tua va guksak in ah inn nuai tawng a sel in ah mi pai theih lohna a tambung tua naupangte mohbung cia khawpha in ah kei pen kum 10 khawng hi ning in ah tua inn sual le lei kikal ah hi cia khawng a vang ah sel phei in ah tua tak ah ippi pha in ah tua tak ah bok hithiat a nek ding a ka koih hi in ah. Kal khat sung ka nek khit tak ciang a, a man a huan ding ciang a mu lo ahih ciang ka na ahih ciang gen nuam vet lo. Tua ka gen nop loh pen a tungin bel kisik khol keng in sawt kan kei ciang a i mu thei lo liang in ah a kha a kum tu dong mah kisik. Kawlkai ho gu suak ve maw? Tua in ah tampi tak guktak lungsim neisak lo, a dang zu le sa a guihtheih khamtheih tawh ka sia thang a, tua teh hih simnopna lungsim tua teng hong phiatsak hi cih tua a thakin ka nuntakna kiphawk ing ei. Pa Pum Khai nang, na naupan lai hun in ah a maizum huai ahih kei leh kisual lah huai simsim thu a na sep khak bang om hiam? Dena kibang pianpian ei maw, inn neu lai-a zong kiveng khat pian khaih ciang uh a kikhan gual lo deuh in, tan 2 kum khawng hinte maw, in ko Tonzang kawm lai kum hi in ah tua hun lai-a sanpiu pen a kine ngei lo hi pah malam. Sanpiu kuang khat, mat khat, a lap tengin khut lam sin uh a le. Hun khat in lap veve ding maw. Sanpiu kuang khat, mat khat hun lai hi in ah, kine ngei lo. Ahih ciang a kiduh mahmah in khatvei inn pan a, ko ka nu in ah inn tawh kithuah saizuak ahih ciang a, in sumnen tang pen saingak kineih in sumnen tang pen ka kaih khopkhop le hamu khawng ngah ngai in ah tua pen theih loh kal a ka lak uh maw. In kei tawh hi in, ka upa tawh hi in ah tan 2 khawng kipha panin i khuak bel tai veve dan hi maw. In sang tuah, sang kai in ah sun an pen an sai ah, Tonzang a omten thei ngel ding maw. Tonzang sang sak ah sanpiu sai khat om ahi ve. Tua pen ka tan 2 kum hi ei. In tua teng a va pai in kuang khat pen mat khat hi lian ahih ciang a tua pen sanpiu ka nek cil hi pah lian in ah, in inn tun ciang a pen hong kithei mahmah lian ahih ciang maw. In ka pa in bel ciang khat tawh ngak pah maw. In thuhilhna hi in ah, nu le pate theih lo a i gamtat sim pen pate in ah a kisap leh ciang tawh sat in maw. Tua lian tawh a tu ciang dong kitei suak pah, kipil suak pah na hih sim ngam ding maw. Nu le pa theih lo a hih sim ngam, hih sim ding cih pen tua kipan a kizang nawn lo pah lian hi maw cih tua khat, tua teng ci phot ngei. Lungdam ei le. Minute 1 bek ahi maw. A dang mi khuan dang zong om lai cia. I pate tungah i maizum dan bel a tuampi tek dan hi tuakin kei a zong tuampi khat mah hin ci. Hong gen ning in, neu lai cih pen kei bang genthei, ko innkuan bang pen genthei pha deuh hi in ah, ka pa bang na sem zo lo cih dan hi in ah, sum kinei vet lo, hamsa mahmah hi in ah, tua kawmkal a kinungta to hi in ah, ni khat kei zong keel an zong ding a pai in ah, tua keel an ka zon leh zong sing tungah kah to hi in ah, ka keel an ding teng a nuai-a khe suk mang khin ta. Amah sing tung kah to ding ciangah ka khedap nal kha leh cin, ka khedap ka suah leh tua khedap pen deih citaka ka deih, ci ni in ah, ka neu lai-a pen sen khedap uk ci ve ung in ah, khedap uk mate. Tua pen deih mahmah ka pa kiangah seuh citaka ka seuh cianga hong leisak pan hi in ah, sum kinei zong hi peuhmah lo. Kei bang khedap lo tawh kila kiva hat ci bai ni. In khedap lo tawh mun khempeuh kipai phial ahih ciangah khedap deih cita deih in tua khedap pen ka pa in hong leisak in ah, ka keel an zonna ah ka ciah kik lam ciangah ka khedap mangngilh e. Mangngilh in ah, ka khedap mangngilh ahih ciang ka pa tungah lah gen ngam vet lo in kisuan citaka kisuang, ka mai lah zum, gen pang ngam lo, a zing ciangah gen in ah tua bang dan ka kan kik ciangah lah na om nawn lo, lam ngei ahih ciangah ka keel an zonna cih dan hi in ah, tua mah ka nuntakna sungah tuni ciang dong ka pa in ah, leilah sa a bang ci dia sum nei lo pipi a hong leisak. Ahih manin ah, na la sa ing tu dong mangngilh vet lo hing ci maw. Lungdam ei. Tua ngen nuam ing ei. Lalpi nang e. Lungdam ei, tua question nong dong maw. Bang hiam cih leh kum 30 val bang hi ta in ah ka lungsim ah ka kisuang mahmah leh ka pa tungah mawhmaina ka nget khak lo maw. Tu zong ka pa Zalen zong hong maisak lel ding um hi. 1995 kum lai khawng ah mate ka tan 5, tan 6 khawng hi in ah tua lai-ah a khitsa mahmah pen ko Tamu ah om lai hi in ah, sangkah lo maw, ciaung pong ci ni, sangkah lo i tuipek khawng pai, vasa khawng beng cih khawng lawmte tawh maw, tua hun lai hi in ah sang kikah lo pong. Ei ang a inn pan a pen a phiu seng tawh pai maw. Hi in ah, tua teng pan a sang, tua lai, inn pan a sang pongmana pen pai, ei ang a sang tung ngei lo. Tua ciang a, ei ang kei pen tua lai-ah, ka pa pen kumpi nasem hi in ah, Tamu ah sep laitak hi in ah, ken ka pa zum ah pai zel, a zum vai khawng kei naupang kei hiang a pen hih zum lai khawng bang khawng pen ken huh thei zel e maw. Hi in ah, tua lai-ah ka pan bel thei lo. Aman ဥပဒေအရာရှိ ahih ciang a pen aman တံဆိပ်တုံး nei ve maw. ဦးခင်ခမ်းထံ မြို့နယ်ဥပဒေအရာရှိ မြို့နယ်ဥပဒေရုံး တမူးမြို့ ci dan a. Tua seal pen tampi nei in ah ken khat pen na kem e. Tua khit ciangin ah ka pa sign pen ken ni thum bang ka lecin hi in ah kibang setset a ken thu thei e maw. Hi in ah tua pen sangkah nuam lo kei ciang a inn pan a pen bel a phiu seng tawh pai den in ah ken blind pipa tawh gelh la hi in ah အကြောင်းအရာ ခွင့်တာကြားခြင်း ကိစ္စ siam mahmah zen kai ve lai ka gelh dan ve maw. အထက်ပါ ကိစ္စ နှင့် ပတ်သက်၍ ကျွန်တော့် သား မောင်လတ်တလျံ သည် ci dan khawng maw. နေမကောင်းပါသဖြင့် bang ci a tua lai-ah pen ken ka gelh ei ve. Ei ang a ka kiphatsakna pen ka pa U Lian hi in ah kei pen bangmah hi lo. Ei ang a tua lai-ah naupang ka hih hang a ka kiphatsakna om ei ve. Amah nu le pa ten siate pen ခွင့် i nget ciang a zahtakna tawh kingen ding e maw. Ei ang a ken pen ခွင့် ka gelh ciang a pen a tungah thu tawh kisai in ka tapa လတ်တလျံ သည် dam lo hangin ah sang kah thei lo ding ahih manin, sang a kah zawh loh tantan ခွင့် nong piak theih nading hong zasak ing hi zel ei ve. Tua pen အရာရှိ dan a gelh e maw. Tua ciang a ka pa min gelh, ka pa တံဆိပ်တုံး sign thu. Tua ciang a ka pa sign thu tua tawh kum khat sung bang sang kah kah kha thum bek ei ve. Hi in ah ya, ka u Thawn bang aman bel a phawk lai tam thei khang tua ka ciah ciang bel kawng ka khok tawh hong sa din maw. Tua hun lai hi in ah, ka cihnopna ah tu dong, tua pen ken ka pa tungah mawhmaina ngen kha lo in ah khat vei thu khawng i nget ciang Kha Siangtho i mawhna in phawksak maw. Tua ciang kisiksak ci dan khat a ka lungsim sungah tua pen bei thei lo e. Hi in ah kum 30 val om ta in ah, ei ang tuni chairman pan tua dan a hong dawn thei pen ka lungsim ah ka puakpuak, ka kisuang lah mahmah khat pen Pasian in hong henkhiatsak, hong bangci dia hong paikhiatsak cih um ing maw. Nakpi tak a lungdam ei, chairman pa tungah. Lungdam ei, lungdam ei. Ya, sangpupa, nang a bel tam ding in ah, ei ang hong tomsak mahmah ding in. Thei zaw lai. Ai ve, i phut khak leh i tuah khak ahi zong maw taw, i nuntak innkuan kilamzia zong a tuam tek ahihna tawh kizui in ah zong kilamdang zong om vak in, ahi zong kei ah dena ya, hun hong makaih pan a tam lo ding ahi cia cia i ciang a, a tom thei pen in ah hong gen hi leng tam lo liang ahi ciang a ka thuman lohna hang in ah maw, nu le pa i maizumna pen gen zawh seng ding hi lo. Ci nau hiang ni. Hi in, ahi zong in ah, Pasian in a hun lap in ah hong pua in ah maw, nu le pa, tu ka pa in ah hong za nawn lo ahi phial zong in ah, hong makaihnate uh tu dong ciang nungta hi cih maw taw, ka cihnopna, kei bang a diak in ah kei bang ko unau pan ahi zong, ko naihuai, ko bawng pian bang pan ahi zong in ah ka hi ci khuadak ciang a phe pen pian kai ve, ka neu lai maw. Hi in ah zong phe phadeuh, zong thumang lo phadeuh, ka kisuanna bang a tam, a tam hi mai maw. Tua hun lai ci leng ci pak mai ni in ah, zong vah khawng tam deuh maw, video guk a cih khawng tam deuh. Hih Tahan nuntak pen ci pak ziau ni, tam lo liang in, a diak in ah ka nu bang bel dik maw. Ka pa in ciang khat suihsa koih. Ka tun hak le kongkalh ka nun hon sim. Inn sungah bel lum kha a, a zinglam cia sat ngah. Cih dan in ah tam lo liang maw. Tam lo liang in ahi zongin ah thuman lohna maw. Tua bel ka kisuan lah mahmahna ka pa nungta lai bang hi leh, ka pa lungkimna in ah kam khat kam nih ka gen nop tua hi cih gen nuam ing ei. Lungdam ei le. Ia, Pa Mang Suan nang e, na naupan lai in ah na phe hiam, na phe kei hiam? Ai ve, naupan lai. Ka innkuanpih nu bang, sutpi nu thu dong leng pen nungkha in ah tua ni a bang kici a le cih dong leng in ah, nungkha cih thadah zan nitak a i meh zong thei nawn kha ngei a cih dan in ah, i naupan lai cih thadah zan nitak a i meh zong thei nawn lo hi. In ah a hiang Zotawng pa in ah dong hei tek tawm ci khan gen ning maw, ken zong ka mangngilh thei lo maw, tu dong ka mangngilh thei mahmah lo khat pen ka neu lai, tan 2 maw, tan 1 maw hi ve ning aw. Naupang mahmah lai in ah, ko pen Tahan a tua lai, ka nu le ka pa pen puai hong sem in ah, ciantaka zuak maw. Khuanono pan a bawngleng tawh ciantaka hong kipuak ziahziah. Amau pen inn tungah sum hangkaw maw, he, tua kum 40 tung siahten thei ding maw, hangkaw. Hangkaw sungah koih na mun khat na khai na tua tungah 75 dal um lai maw, 75, 25, 100 dal a kizat lai ve. Tua sungah koih yauyau he amau sum. A tua pen kei ka sang tan 2 khawng hi panin ah, ahi hanga ka sang kahpih ka lawmte ka vengte uh pen pasal khat cin ah tutnang pe nuam lo. Tuni sum tua dan hong puak kei leh tutnang pe lo ding ci den ahih cianga tua pen ken ka nute sum 25 khat vei leh sawk manman 25 la leh khat vei 75 la ze leh tua pen kha tampi tampi tung inteh, ni khat ka u, ka nute in thei ta. Thei tak ciangah ka u maw, ka u Meng ka ci uh inah tua inah ko innpi lamta naih ciangah kong na kihong, ka khuamuak khau tawh khih ta. Khau hong khih na ka taw pan a sat cih tak hang sate. Tua pen tu dong mangngilh thei lo, la ka mai la zum maw. Ahi hanga tua ka guktak dinga tua ang sawlpa bel sawt dong dam kei maw. Amah dong sawt dam lo inah, a nuntakna dong nuamsa khol kei maw. Tua khat, tua bel ka mangngilh thei lo. Tua hi a, lungdam ei. Lungdam hang ei le, hong dawng ciatciat uh cin. Tun, Upa Cia Lam tungah dotna khat. Pa dinmun pen nang a dingin a khiatna bang hiam? Na nuntakna hong kilamdangsak bang thu pen hiam? Hih pen, hihte khempeuh zong a question tuma kal nih lai-a ka piaksa vive ve maw? Ngaihsut tawmtawm ni lo a ci nuam ing. Ei pawl bel sikan kinak hun mahmah mawk hangin. Conference a siate nai lang bek hun pia. Meeting kate group li kisuah in minute 3. Tun pate minute 1. Hi mawkin tua pen i gam i lei tawh kituaksak eng. Hong ngaihsun pha un cih hong gen masa nuam ing. Tuate pa ka hih ma ka tangval lai-a zi nei ding khawng lawm mahmah, tua pana ka planning tampi tak a om to hi na. Hih banga, a masa inah kei ngaihsutna Kawlte pau le manchen ne nan sui makai bu cih danin te zi ka neih cianga tuipuan buka om mawk kai ve, tai inn sunga om ding cih maw. Tua zi nei to hi na, Topan laih to hi na, kei manchiat pen tai inn sunga om ding bek maw. Inah zi ka neih cianga ka zi ki-itna hong khang semsem tun Topa na ka manchiat kei hih US khawnga hitta le aircon om khawng kei man hi peuhmah lo hi. Tun tua munah Topa nong puak inah, ka kiang ka lupna tung dong na lengah tuilum tuivot ahi zong ka duh bangbang ngah dinga Topan ka zi pen deih bangah zat theih dinga hong koihsak. Ka cihte tui hong suah en ci leng zong suah ding maw. A hiang tua dan ciang dong inah bel om nai keng inah Topa thupha maw. Tua pen, pa ka hihna le ka tate i mailam ding ka ngaihsutna zong tampi tak bangci dia gen, hong gen leng sau to ding inah tua ciang Topa na hong gelsak pen nakpi takin tuni inah note mai-ah Topa min phat ing. Lungdam ei, hiah a khiatna bel Pasian in hih ciang pa, ta, ka tate pattah thei dinga hih ciang koih hi a ci, ci ni maw. In Pa Pum Khai tungah dong ni inah, na nasepna, a pualam nasepna le innsung vai bangci bangin ah handle khawm na hi hiam? Tua dotna bel Gen ni ciang sermon pi khat zong kisuah thei ding hi maw. Nai khat sung bang pau hiathiat le a nuam ding thu nam hi in ah, bang hiam cih leh kum tampi tak ka handle sa hi in ah, inn sung vai i cih ciangin ah i mitkha bang om hiam cih leh, anbuk vai a kipan nupite nasepna khempeuh maw, nupi khat i tavuan vaipuak khempeuh pen inn sung vai hi pah lel in ah, a pualam vai ciang i hih cih ciangin ah, a full time a i nasepna, papi khat in ah na full time ni khat a nai 8 sem in, nai 8 ihmu, nai 8 hun nei lai, tua hun sungah bang teng hiam cih tua hi ni khat sunga nai 24 le nai 4 sunga i hun zek pen, hih a tomin gen le hang pen i nasepna le inn sung vaipuak khempeuh pen i handle theih ding baih het lo i mi khat in. Papi khat in ah nupi khat i vaipuak le pasal khat i vaipuak khempeuh pen a nih a a handle khop ding pen, na ngaihsun leu cin pawlkhat ten zong a sem zong om thei mai maw. In haksa mahmah. A iang tua tengah thupi mahmah khat bang om hiam cih leh, hun i zek theih ding thupi mahmah maw. I hun neih sunsun ah i hunte koi ci zat ding. In kei tu laitak ka nasep pen mawtaw hawl kawm ahih cianga, mawtaw hawl pen nai 4 sunga mawtaw ka hawl kawm in ah a kisap le zong, hih inn sung vaite ka vaihawm kul. In i theihsa mah lawmnu pen amah kal khat a ni thum a si siang hi in ah, ni khat khatvei siang le nai 4 sung sawt. Nai 4 sung sawt zet tua teng khempeuh tawh zong i thuah khop kul maw. In Pasian in ah ka lungdamna pen bang hiam cih leh, hih dan a hun le vaite, inn sung le inn pualamte, a nasep vaite i thuah khop theih nadingin ah, a masa penpen in ah Pasian in cidamna hong pia maw kei tungah. In tua cidamna hong pia i biak Pasian in minthanna nei tawntung ta hen. Amen. In a tom mahmah in gen ni ci leng, hun i zek theih mahmah ding kisamsa hi maw. In a diakdiak a tun, hih bek hi lo in ah, nupi tampi takin zong thei ding. A diakdiak a zi paina khawngah i hun tam bei mahmah e. Nupite tawh zi pai le hang papite cim peuhmah hi veng maw. In tua ahih cianga vel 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 in a tawpna lei lo tampi om e. In pasalte bel, zi na pai uh leh numeite tungah zi pai dan hilh ding ei. Na pai ding sa in na at khol kei, na lungsim ah koih ziau inla, na gel teng la mengmeng, hih mengmeng lecin maw, na hun tampi tak save ding. Tua ciang anbuk lamsang khawng zong pen, kua a nungah siamah niang cih dan a tua meh huan ding khawng pen sun thapai hun bei cih khawng hi thei lo maw. In a hun i zek theih kei leh inn sung anbuk vaite le i nasep vaite pen, tampi tak a nauhsiat maw, hong nawngkaisak ding ahih manin ah, i nasep vaite zong kipel lo ding, inn sung vaite zong, vai tuamtuamte zong i hih theih nadingin ah, i handle theih nadingin ah, a tomin gen le hang, i hun maw, time management cih tua i hunte i zek theih ding tua thupi sa ngei maw. Lungdam ei. Hun zek siam kisam hi cih dan maw. En tuna Upa Khampi, na pu na pa tung panin na tanu, na tapate pattah zia ding a na sinkhak lesson thupi pen bang hi ding hiam, khat maw? Ka pu ka pate tung panin ah ka sinkhak pen ka nu, ka pate, ka pa bangin, tena ka cih danin ah na sem zo nawn lo ahih manin ka pa pen a kum tam ta in ah, hamsapi a kiomto in tua kawmkal ah kikhangto in ah, kei bang sang kah nading nangawn sum kinei lo. Ahih cianga sang ka kah ding cianga sak lamah India Mizo gamah tua lamah singtang ahih kei leh hih calcin khawng bang khawng pua to in ah tua bang tawh kinungta to in kiom in, ahi zongin ah ka pa in ah na zon theih bang un ah sum zong unla sang pen pel loin, zom un kah un ci in ah, hoihtakin hanto in, hahkat to in ah ka pan zong, a hih theih zah tawh hong tawsawn to in ah, pilna ka neih ding pen hong deihsak mahmah in ah, hih ciang ka tun theihna zong ka pa hang hi cih zong tua ngen nuam ing. Tua ciang ka pa pen amah mi deihsak phadeuh, kei bek zong hi lo in ah a mi khempeuh phial mate itna deihsakna nei in ah tua a itna a deihsakna om mah bangin ah kei tungah ka pa in ah tan 10 ciang peuhmah na kah loh phamawh ding hi cih cih teng tawh, tan 10 pen na tak mah hong kahsak kei zong hanciam tentan in ah, sang kai in ah, ka pa in ah hong hanthawn, ka pa panpihna le Pasian ompihna tawh hih ciangah a tung thei hi in ah, tua khit tak ciangin ah New Delhi khawng ah zong refugee 2001 panin ah 2004 kikal sung va om to in ah, tua zong refugee ah om in ah, ka pa'n tua ka pai ding a zong thupha hong pia in ah, na ci uh, na luhdam hen la, lawhcing un la, dau pai un la, sumnu sumpa tawh hong ciah un ci in ah tampi tak ka pa'n thu hong vaikhak in ah, tua zong kum 4 bang va om to, tua panin ah UN zong ngah in ah, UN pen ka ngah hi in ah, tua laitak a, tua kum in 2003, 2004 kum khawng a UN ngah panin ah, tua ka ngah ciang a, tua tak a khasum pen 750 hi, India sum hi in ah, tua teng lah piang thei lo in ah, tua teng tawh Mali lam ah kilengleng a cih ciang a Mali va delh suk, inn va ciah phot ci mai ni, inn ka ciah ciang a kha 1 sung khawng om in ah, ka khua uh ah tua pan a ka pai ding ciang a, ka pa'n ah bangbang hi leh, na zinkhiat loh mah phamawh, sum le pai na nuntak nading uh pen na zon uh loh phamawh, kei pen teek ta hi ing, na mailam ding uh pen na zon uh kul hi ci in ah, tua ka pai ma ka pa'n deih tak a thupha hong pia in ah, zong kimu nawn kha kei ni hong ci in ah, kimu nawn lo takpi mah hi pah, Malaysia ka tun zawh kum 3 khit ciang a ka pa'n nusia in ah, ci dan in ah nuntakna hamsapi tak in ah ka pa in tua bang in ah hong deihsak in, hehpihna hong nei in ah, thupha hong pai in ah, Pasian hehpihna tawh Malaysia pan in ah hiah tung thei ka hih man in ah, zi le ta nei thei, Pasian in ah mite tungah om zong hi tuan keng, mite tawh a kibang in ah nuntakna hi tak ah hong nungtasak khawm ahih man in ah, Topa tungah min phat ing, tua cih ka pa hong pattatna zia cih a tom in tua teng hi in teh, lungdam. Lungdam ei, a pa tung pan in ah nuntak nading in ah pilna siamna zong un cih a pattahna hi maw. In ah Pa Lalpi, tate amau le amau a kimuan theih nadingin bangci pattah leng hoih ding hiam? Self confidence, self esteem a neih nading un maw? Hih bel gen ding hi leh zong mate, tampi in ah kicing zo lo ding ahih manin ah, a kicing hi lo in ah a tom thei ding mate, khat le nih khat gen ning. In ah i tate amau le amau a kimuang theih nading pen, bangci dia, a neu a kipan maw, hih sepna bawlna khong ahi leh zong, khia leh zong maw, bangci dia, mawhsak lo ding, hanciam to ding ci dan a tha pia ding. Tua khit ciangin ah, sepna bawlna khat limlim, gentehna tun naupangte tun sang kah ci aw. Hi in ah, ei nu le pate in hih puan silh, hih khedap bulh ci a ki, tua dan hi lo zaw in ah, puan bang thum le li koih ding in ah, hih teng pan no khoi deih zaw na hiam ci dan a maw, amau le amau teelsak ding maw, ci dan. Tua khit ciangin ah thu pen kikuppih ding maw. Tun, kei bang lianpi bang tun kum 10 ahi hang a pen, ulian dan khat mah a thu kikup uh leh, thu kikup leng maw, kikuppih leng a mit bang hong pha leklek e, lamdang sa lua ka cih nopna, amau le amau, aw, kei, bangci dia, tangval ulian khat dan a, aw, ka pa'n hopih ve, ci dan khat maw, ci dan, tua pen, ken bang tua thei ka hiam ci leh, ka pa'n thu hong kikup ci ciang a, ko tua lai, ka neu mahmah lai ahi hang a pen, ka pa'n pen thu dot hong nei e maw, thu dot ci ciang a, hong kikumpih, tua pen ei le ei kimuang peuhmah e, aw, ka pa'n thu dong kikuppih ve cih khat ka lungsim pen tu dong mang thei lo maw. Tua dan mahmah hi, i tate pen thu kikuppih ding, a yang a en khensat ding maw, ci dan hi in. Tua ciangin ah, hih i tate pen muang cih taka muang ding. I muang kei leh, amau le amau confident maw, bang ci a, amau le amau kimuangna om vet lo. Tua hi ciangah en muang cih taka muang ding, gentehna tun state khat ah pai ding, nu ni 3 sawt ning ei, tua tengah pai ding, aw, ok, pai o, hi ziau e. Tua cin pai kei o, tua bang ci, tua hi leh maw, amau le amau kimuangna om lo e. Tua ciang paisak le ding, bang hiam cih leh ei zong i neu lai a tua dan mah, i nu le i pate i bang ci dia thu maw, ei le ei i kipilsak mahmah hun, i kiphasak mahmah hun om e maw. Tua dan mahmah i tate pen, hih US ah, bang ci dia, amau le amau kimuangna pen bel a sangpan zong pattah khisa in ah tampi hoih tuam. Bang hiam cih leh tua khat tawm khat gen, ko gen thei lai dia. Hi in ah, ei pen tun i Kawlgam pan a khangkhia pen tun a tamzaw pen a mai ah ding leng i ci khong ling kei maw. Thu gen leng gen thei lo pipi khong kici kei. Tua pen ei, i bang ci dia, ei le ei kimuang lohna maw, confident kikhai nopna ka ci a, tun i tate tun khangno hun khong en ve ia, i naupangte en pen nak lau lo lua kisa gen ziahziah mate, tua pen i kikhaina maw, tua dan mah i tun i tate pen en muang cih taka muang ding. Tua ciang haksatna a om leh zong phisinsak pah lo ding, nang bangci ngaihsun. Tua ciang nang bangci la hoih ding, amau le amau idea pia phot ding. Tua khit ciangin ah en huh pan ding maw. Na khempeuh naupang banga in ngek bawl lo ding maw. Khatvei ciang khah lel ding. Ka thei tan lang lai bang, ka ute karate sin ci leng, tua lai-ah a siapa i a tapa neu pen kap ahi ve. A kap leh aman tin an karate sin sin, tua pen a tapa kap, aman bang ci hiam cih leh, phamawh kei, a gim leh khawl lel in te ci ziau e. Ka cih nopna i tate it lo hi lo maw. Amau le amau a kimuang theih nading pen en lung, i tate limlim lunghimawh e en maw. Tua hi ciangah lunghimawh lo lo ding, bangci ding, amau le amau ngaihsunsak ding, song phiatchiat piasak ding maw. Tua ciangah muang cih taka muang ding. Hi-in ah tua khat a tomkim a cing hi lo maw. Tua tawm khat kong gen a hi. Hi-in ah. Na sel lua, na sel lua. Hiah, Sangpupa, na pa hong pattah zia le nang na tapate, na tanute na pattah zia bang kilamdangsak na hiam? Bangci bangin na kilamdangin pattah na hiam cih dih mai maw? Khat veivei ciang bel gen leng a kilamdang zong hon khat om vakin, ahi zong hih a kilamdanna a hang zong bel i nuntakna maw, Kawlgam nuntak le hih America nuntak hi-in ah i kimakaih zia zong kilamdang lo mai thei maw. Hi vakin, kei Tahan ah ka pa i hong makaih zia a bel cipak mai leng hih pilna lam ahi zong, sep le bawl lam ahi zong, hawmthawh nading om lo ci ni maw. Hong makaih in ah, sang hoih pen ahi zong, tuate amah zong sang siapi khat hi-in, ei zong tua khuai dan khat in ah kihihsak hun om maw. In a hih theih zah ka cihnopna sang sia khat in a tate pen deihsak phadiak deuh le i lungsim ah kingaihsun ci ni maw. Deihsak tawpang, deihsak ka nu tawh, sang lam ahi zong, tuate bang hia, hih sum le pai ka zon ciang zong maw, ka nu ahi zong kinial vet lo in ah, hong makaih gamdang bang kei bang a ut phadeuh pawl ci ni maw, gamdang cipak leng bang tuahsiat cih taka la tuahsia, a hiang ka tun lohna zong om tuan lo maw. India khawng ahi zong, India gamah zong ka tun lohna om lo. Hih Asia gamah zong Hong Kong, Singapore, bantun a hiang tua ma a zong tampitak haksatna tuak. A hiang ka pa in ah a tua ci den ding hi lo hi cih tawh hong give up lo ci dih hi amah maw, hong give up lo in ah, kikum khawm in ah, bang hia, a hih theih tawp vua maw, a hih theih tawp vua hong pantah ci ni, pilna lam ahi zong, hih sum le pai lam ahi zong. In, tua munah u le nau lamah tawmcik a ne maw, kei neu lai-a hong pattahna ah hi in, tua tu laitak a ka phawk cipak ni maw. Tun a kilamdang hih lai munah kei bangin a bel ka phawk cipak mai ni, tua teng tungtawn in ah, a neu lai uh cipak mai ni maw, tun zong bang gol ta uh in ah, ei talkaih gawp thei om nawn kei in maw. A neu lai ciangciang bang uh bel, hih bang hia preschool khawng ahi zong, sang khawng ahi zong, kei bang ka nasep pen hih company semte i shift nih ai bang suak dih ve, mawtaw hawlte maw, nai 14 khawng hi in ah, tua pen ihmut hun om lo a sang cu puh tu dong ciang a sem kai ve uh maw. Khatna cipak ni maw, tua makaih dan ci ni, a sang lam, sang hoih, sang hoih i sak, i deihsakna ci ni maw. Tua munte ah, tuate hih activity tuamtuamte ahi zong maw taw, bang hia, a nu tawh ci ni, kei bek zong hi lo maw. Hih theih zah in ah kihelpih, kipattah, ei lam pan maw, tuate hun khawng ahi zong, kei bang a kisial don ci sam kon la. Family time khawng a zang nuam phadeuh e maw, family time ka hih zawh lai teng ci ni e. Hi in ah, nidang bang, Georgia, Atlanta khawng ahi zong, New York khawng, New York khawng ah helicopter khawng na tuang gawp kei uh maw, ken kon uh a. Tua family time khawng zang gawp mang e, cih dan maw, innkuan a zat khak lai cih dan, hang out dan a maw, amau i sang man khawng ciang cih dan in ah, tuate, hih Hihte bel ei hih theih tawp ci ni ei. Tua hih Covid bang ciangin ah ko innkuan bangin ah na ka sak mahmah uh pen bang om hiam cih leh tua mah le tua khit hong kilamdang e. Innkuan nuntak sang kah dan maw, amau computer khawng tawh bang hi a, a lawh dan zong thei nawn kei phial ang e. Tua online pan a kihilh ta e maw. Tua panin ah tampi tak hong susia ci ni e. Tua zong ko a dingin ah kei bangin ka genkhiat loh hang na ka sak mahmah maw. A cin piat gawp pian mawk uh e, hih electronic lam hong zongsang uh e maw. Ci hi in, bang hi a, amau i lampang pan zong en zong kei bangin ah force gawp leh tun bang, tawmcik hong back kik leh a neu lai uh ah u u nau nau ka cih bang pen kei ka tate maw, ka tate pen lawm dan a lah a deih khatna, unau dan a lah a deih zong ka kikhol uh ciah a neu lai bang ken amau gual dan khat ma zong kam hopih mai e maw. Cih dan khat hi in ah tua ciang tua ka lawhna a hang bang pen a nau in u aw cih pen khumsa ngaungau kai ve ken. Kei zong i naute u aw hong cih ngaungau pen ei lamah bel lamdang kei e. Ei hang hih lamah unau ah gentehna Peter le hei Peter kici ziau e maw. A nau hen Esther le hei Esther. Hih lam dinmun ka cih nopna. Ei hang tua ding deih lo a zong kei mahmah in, ko a nu le a pa mahmah in u u nau nau ko innkuan kiho hi ei. A dangte bel Sangpu cihsak zong om ding maw, Zunung cihsak zong om ding. Ei hang innkuan sung kihona kei lunggulhna le ka tate tua dan hi in ah tun zong force gawp lampang hi lo zaw in ah khat veivei bang ciang kei zong phe pian kai ciang a, aw tate zong a na khat ciang zong aw hih bang hun a om thei mah hi ci in ah zong thu ngetsak maw ka nupa uh a, a nu tawh cih dan khawng in ah zong pawlkhat in zong theihpih om ding a, tuahsiatna zong om maw, ahi zong in ah hihte hang in ah give up lo ding, a hoih zaw lei ding cih khawng ahi zang in ah maw, tate tuate tua tungtawn in ah bang a bonus in ah kong gen ve lai ngai lo maw. Tawmcik khat a kisam lai khat ah pen en i tate bang ei a, i deihna lampi tungah makai ding ahih leh zong a makai ding san a kei bang a beisa un ah pattah lo khan ah en hawmthawi in en i hihsak nop khat pen i va lut zelzel ciang amau tua pen tua lai-ah professional san a hong tai nawn lo uh eh maw. Ei tungah hong ki-rely lua uh in ah, ei tungah hong kinga kik lua uh in ah, tua khat pen ka kisik kikna maw. Tawmcik khat a la thei bang hi leng, tua khat puahtoh lai in ah amau le amau a, tun bang zong den mahmah in ah mawtaw a hawl ciangah len kei kai kai ve, amah hawlsak lau pian nai maw ci in ah, eh hi kei lau ka ngeih ci in ah, kongkhak si dan khawng a, amau le amau zong a kimuan ding zong deih in ah tua dan hi a kilamdanna maw. Ai ve. Lungdam hang ei. In hih pen bel a ken kei ngaihsut dan a mi khat minute 1 ta hi leh question thum ta ih ciang a nai lang khawng ahi ding ka cih hi in tua amau bel hawm tawh tuak mawk uh in ah, in ah paupau ut vive dan kihi maw. In ah ka dotnate hong dawng lianlian le uh cin bel nai minute 1 sungah zo ding nai ve uh a, a val teng hong gengen kei le uh cin maw. In ah tua bel i kiciamnuihna zong hi lo in maw. Ahi, i kipattahna pianpian zong hi e ci. In ah a tun ah a tawpna question nong hi nong dawn tom uh leh amah nai 3 nai 4 ciangah zawh dih dan a ka tuat hi in maw. In no, a bonus question khat nei hong pia lai dih kai ve. In a hun nei ngah le maw. In ahih leh i vek, a tua na, tua pen a tawpna question dia nang kong koih hi in ah. Ya, Pa Mang Suan dong masa ning in ah, na tu le na tate tungah thumanpha bang core value khat a nutsiat ding hi lecin bang thu nutsiat ding na hi hiam? Tua bel khauh pai pian e. Thuma a pai takpi ding dan a ngaihsun hi a le. Zotawng pan pen minute 1 beng pia mawk ahih ciangah, dena tate le innkuan kizopna dingah bang zong chet giat bang ka golh sitset sa ai maw. Chet thum bek gen kha kai ve. A ban minute 1 bek ci mawk ahih cianga, ina tua question pen, tate, tute, ahi zong na khangnote tungah maw, ci uh ni, khangnote tungah bang vaikhak nuam na hiam cih leh, khangnote maw, aw, tate aw, pilna sang pipi maw, hong sin un la, ahi hang tua na pil, na sin uh pilna, na sin uh pilna pen Pasian le innkuan ading le mite ading na hong zang un. Ina midangte, innkuanpihte, zi le tate simmawhna na hong zang het kei un maw. Tua khat vaikhak nuam, tua ciang ina a nihna ah khangnote, tuhun khangnote maw, sep ding khat a om cianga hun tampi um lai ci kei un. Mata, tuhun khangnote pen hun saupi um lai ci ina amau diahdiah e. Nasep pen diahdiah lo ding, puan pen kidiah thei maw. Nasep pen diahdiah lo ding, lai i phi ding cianga bung le benga lai phi kuan cianga lai i et pen vaisa mahmah e. Tua hi cianga sangkah cil pana damtaka sim toto leng pen lai phi kuan ciang bangmah kibuai nawn lo. Tua hi cianga nasep a om leh diahdiah lo ding ina, hong sem pah sehseh un cih tua maw, vaikhakna nei nuam ing ei. Tu ciang khat behlap lai ning ei, bonus. Lawmte zong tawmcik sausak pian ahi ciang maw. A diakin sangpupa maw ci. Tawm behlap pak ning, dena ka gen ding khat khan behlap pak ning ei. Tate le innkuan sungah tate tawh kizopna maw. Tate tawh kizopna khan behlap pak lai ning ei. Dena ka gen ding a thupi ka sak khat maw. Tate tawh kizopna a lem nadinga khat a bang hiam cih leh, tate pen thu hilh ding. A kisapna pen thu hilh ding. Ahi hang a heh uh a, a khasiat uh a leh pate na thum ding pen thum ngam ding. Kiliansak lo ding maw pate ka cih nopna hi. A heh uh a, a khasiat uh a leh thum kik ding tate tungah. Ahi hang thu hilh ding. Bang hiam cih leh, nung lama khathak thungetna khatah Kimpinu in a bang gen hiam cih leh, Kimpinu in a zong amah tate amah zong a kimuh sima thu hilh dan ahi ve. Thu hilh ahi cianga a tawpna ciang amah zong thei ta, tate na ngai nuam nawn lo. Aman bang ci hiam cih leh tua kammal hoih ka sak. Amau tawh lah kikhawm haw ahi zong, vak ahi zong tonkhawm. Amau tawh tonkhawm nuam hi tak cianga kidopdop kul ci e. Tua pen thupi sa ka hi ve. I kimuh sima tate thu hilh den lo ding. Maw, tua i phawk ding nute in ah. I kimuh sima tate thu na hilh thapai uh leh amau ning ding. Ahi hanga bangci dia, Kimpinu i a genna tungtawn bang phawk ka hiam cih leh, khangnote tawh hun saupi, i tate tawh hun saupi i tonkhop nop leh ei thu bek thu sa lo ding. Amau thu zong ngai ding. Ci nuam zaw hi ngei maw? Amau thu zong ngaihpih ding. Amau tun hi lamah khangthakte pen bang a lungsim ah bang um hiam cih leh, amau zong sinkhamna mah na nei. Ei nu le pa bek a sinkham hi lo, amau a sang uh a, a lawm a gual uh a ci. Ahi ciang amau sinkhamna, amau bang kisam cih pen en thu hilh ding bek, i thu mang ding bek ut e, tua ding hi lo. Amau lamah bang kisam hiam, amau bang kisamna nei hiam, aw, bang sepna, bang sep ding nei hiam cih pen i tate tungah dong zel ding e. Thu hilh ding bek hi lo, tate tungah a kisamna uh zong dong zel ding, paupih zel ding, tua dan khata um toto le hangin i tate in zong ei mainap ding. Tua dana thu hilh bekbek a i tuah tak cianga amau za nuam nawn lo in ah, nasem khawm, nuta khawng nasem khawm khawng hi zong sem nuam nawn lo in ah, a dangah a man nasep dang zong cih khawng um thei maw? Tua teng bel bel lungdam e. Lungdam e le, a banah U Lam in, Upa Cia Lam in ah, na tu na tate tungah thumanpha khat, hih bel a si pah ding cih lam hi lo ahi maw? In ah, thumanpha core value khat a nusiat thei ding hi lecin bang thu hi ding hiam? In, I mai-a ten sau gen ven kei. Tua sau gen dah mai ning. Nidangin bel, ka zi neih tung khawng, ta ka neih tung khawng bel pil kisa mahmah. Pate bang kihawm thawh mai mete. Hin ah, bang ci ding hia, pil ka kisakna pen hih maisu kawmna, ka tute awh khawnu sui khat bang ta a zum a va pai, va huh kei, va hihpih in ah, a zia ding khawng va hih in ah, hauh lawh zezen ahih cianga kei le kei pil kisa. Sawtsawt cianga hong kilaih toh cianga hih phone khawng om cianga, a lai om kei, wifi la om ci, ka khuakin ban nawn lo e. Ka khuakin ban nawn lo. Hih khawng i tun tak ciang a software tawh kisai peuhmah en a thei nawn lo. Ka khuakin bangmah ban nawn kei ta. Tua tawh a kibang lian a Pasian in muhsak pen kha software na om gige. Kha Siangtho sawphuai le Kha Nin sawphuai om to lai. Tua pen ka tu ka tate na hi peuhmah thei leh leitungah a na dang leitung sawphuaite sang hihte vanglian zaw hi cih. Hih kha sawphuai lian ka tu ka ta bek hi lo. Pawlpi mi tuni-a a za ngai mi khempeuh in ah hih Kha Siangtho in bang na sem hiam, koici na sep hiam cih mikil in tel leh tua pen nak deihsak mahmah ing cih. Tomno khat in tua lungdam ei, lungdam ei. Ya, Upa Pum Khai, na tu na tate in tungah thumanpha khat a nusiat thei ding hi lecin bang thu nusiat ding na hiam? Tawpna lam ahih teh maw, a Lai Siangtho mun khat tawh khop ni in ah, Paunak a lian 13, a neu 22na ah, i tu i tate kiangah i nusiat ding bang na ci hiam cih leh, mihoih ahih kei leh midik in a tute a tate khangah na hoih gam a nusiat hi ci-in ah, en a taktak a neih le gam i cih ciangin ah, i tu i tate khangthakte kiang i nusiat ding pen inn le lo, sum le pai, neih le lam, tua pen hi masa het lo hi. A thupi lo hi lo napi in tuate sangah a thupi zaw bang hiam cih leh Pasian nambat khat hi hen la, Pasian pen a um ciang bek hi lo ding in ah, Pasian i tu i tate khangah Pasian tawh a tonkhawm mi ahi ngiat ding maw, hih khangthakte ah. Bang hiam cih leh tu hun ciangin Pasian tawh, hih pa Pasian tawh tonkhawm hi cih tangthu kiza nawn lo. Lai Siangtho luite bekah David, kumpi David ciangah Pasian tawh tonkhawm hi ci-a a tangthu a kisut. Tuni ciang dong, Pasian nasem tam mahmah. Ahi hangah hih pa Pasian tawh tonkhawm hi ci-a tangthu ah a kisut taktak pen tam lo. Tua hi ciangin ah mailam khangthak i tu i ta tusawnte a dingin ah, kammal khat vaikhak nop ah, Pasian a um ciang bek hi lo dingin ah, Pasian tawh a tonkhawm ngiat i tu i tate ahih nadingin maw, ken tua khat nusiat ni ci leng tua, kammal nusiat ni ngei, lungdam e leh. Pa Khampi, Upa Khampi, na tu na tate tungah thumanpha khat a nusiat ding hi lecin bang thu nusiat ding na hi hiam? Ai ve, ken a tom cim kim takin hong dawng ning in ah, Pasian pen thuman ahih lam mate, Pasian pen thuman ahih lam le biaktak Pasian, a nungta Pasian ahih lam a thumanna taktak pen, i tu i tate tungah i nusiat ding mate, i ta khang sawnsawn, i tu i sawnsawnte tungah tua thuman thutak pen, nusiat dingin, leitungah, i sih khit ciang mate, i nusiat ding tua thuman pha pen hi sa ing. Tua tawh na nungta uh leh i tu i tate pen a nuntak sung uh nuam dinga, a daupai dinga, leitunga neih le lam minthanna tuamtuamte ngah beh lai ding uh hi cih tua ken, nusiat nuam ing ei, lungdam. Lungdam ei. Upa Lalpi, na tu na tate tungah thuman pha, core value khat a nusiat ding hi lecin bang thu hi ding hiam? Dina, a mai-ah cih kisa mah bangin ah mate, Pasian thu mah. Bang hiam cih leh hih leitung, sum le pai pilna hauna cihte pen, a bei thei hi a mate. Hi na hih Pasian i tu i tate, Pasian um a, gumpa humpa sang a, bang, amau, tua pen maw, nakpi takah bangci dia hih gum le kham pilnate sangin ah, tua pen manpha zaw in ah, tua pen, nusia zaw nuam ing cih maw, tua khat gen nuam ing ei. Matthai a lian 16, a neu 26 sungah mi khatpeuh in hih leitung khempeuh, ngah hangin mate, amah i, bang cia, sorry. Matthai a lian 16. Ama nuntakna maw? Ama i nuntakna. Mi khatpeuh in, hih leitung khempeuh a ngah hangin ama i nuntakna mate, a suplawh le, ama i nuntakna bup suplawh le bang phattuamna om ni hiam a cih ciangah pen kitel ziau mate. Hi na, hih, ei i kha, i Pasian gupkhiatna i ngah ding pen lokan, a hampha bangci dia, a thupi pen om lo maw. Tua hi ciangin ah kei a nusia ding hi leng, tua mah ka tu ka tate le, next generation le ding maw, tua mah hong nusia nuam ing cih tua gen nuam ing ei, lungdam mahmah ei. Sangpupa, na tu na tate tungah thumanpha, Khat a nusiat ding hi lecin bang thu nusiat ding na hi hiam? Kei a bel a tuam pian diam te ka gen ma. Ken bel tate tute khangah kei phawkkhak thu in ah ka nusiat nop thu in hun thum in ah khensak ing maw. A hun khatna sungin ah hih bang ei a pilna ahi zong, Pasian thu ahi zong, bang ei a amau i top theih ding thute a hun a hun in ah a top theih ding uh maw, a sin theih ding uh, a sin ding uh, deihna a neih ding uh, u le nau vai ahi zong, beh thu phung thu ahi zong, khuatang thu ahi zong, a Pasian thu ahi zong maw, tua pen hih hun khatna ah a top ding uh khatna nusiat nuam ing. Nihna, a hun nihna sungah mi ciapteh theih ding, mi et theih dingin ah ong din theih ding uh maw. Tua lai-ah ong picing ta ding ahi ciang khat, a Pasian thu bek hi lo maw, leitung thu, u le nau thu, beh sung phung sung thu, khuatang thu ahi zongin ah tua hun sungin ah a dim a ong neih ding uh. A hun thumna ah mite i nek theih dingin ah ong gahkhiat ding maw. Pasian thu ahi zong a neu tungin ah ong sin ong tawi in, a nihna ong tawi in hileh hun thumna ciangin ah mi tampi nek theih dinga ong gahkhia thei ding hi. U le nau thu ahi zong maw, beh le phung thu ahi zong, khuatang thu vai ahi zong, hih i gam vai ahi zong, hih hun khatna, hun nihna, a hun a hun a, hun thumna ciang maw, a hun a hun a ong tawm thei un, tua na hun uh ong motzat kon cih, tua teng thum vai kha nuam ing e. Lungdam hang ei, khutbetna pia dih ni ei, i upa teng mah tawh. Hih teng pen i pawlpi makaih hihna nakpi takin lungdam hi. Lungdam ei, lungdam ei. Koi, koi, koi. Mi pawlpi makaite bel na sia lua ei. ZCC pawlpi upapi teng hi ei. In a hun kicing lo ahih manin ah kitheisiam ni maw. In i gen ut zah zong kigen zo tak man lo maw. Question zong tampi om thei ding. In ah, a hun limit nate hang ahi zongin ah i kiciamnuih khakna om leh zong, Jesu min tawh kimaisak ni mata. In a hun dan khat i kisin tawhtawhna hi cih tua masa in ah, a masa in nawn kei in cin. Gen ni hang ei. In ah tun i hunte a ban a paito ni in ah thugen i siam ding kisinna zong hi maw, i hun a ban a paito ni in ah, hiah tuni in ah male voice, pasal aw tawh la hong sa hiahhiah ding. Upa Thawng Suan makaihna tawh quartet sam ni mate. Lo Tuangpan, maih na tawi loh sawt lua in ah, maih na tawi theih nang ngelsak ning ci se na tuni. La hong sa in ci in ah. Kei zong, ya, kei sang a siam zaw deuh vive, ka sap leh amah qualify lo ciang a sam nawn lo mah. I zia vei. Tua hi in ah tuni kong lasak ding uh pen tanglai i pate upna, i pute pate upna a thupina le hih lai a om ZCC papi teng kong pahtawina uh in ah, a mal zong na ngaihsak un, nan ka siam tawp hun sa tawng in ah, a aw zong na ngaihsak uh le mah. Tanglai pate upna hing lai, kolbul khaukhih a thuak uh hang, tua zah upna lian i zak ciang, eite i lungdamna hong khang. Pate upna, upna siang Tanglai pate up bang um leng, leitung zawhna i hanciam ni. Pasian thuman tawh kop peuh leng, minam khempeuh suaktasak ding. Pate upna, upna siangtho, ei zong si dong i thuak ngam ding. Tanglai pate upna nei leng, tual le gal zong i it ding hi. Nuntak siangtho le kangkhum tawh Topa hong itna thu gen ni. Pate upna, upna siangtho, ei zong si dong i thuak ngam ding. Ei zong si dong i thuak ngam ding. Lungdam ei, langsakpih lawmteng zong Topa'n thupha hong piaksak hen o. Na sia luai mate. ZCC papite hih zah la siam ahih lam tun thei mawk hang ei. The Hidden Gem a cih taktak a kisel sim suang manpha hi a om hi lo maw cih dih lo diam mate. Ina, Pasian in a za ngai khempeuh le a sa khempeuh a kibangin a thupha hong pia ta hen. Ina, hehpihna tawh media lamten video hong lahsak un la, minute 3 khawng. Ina tua video pen bang gen nuam ka hiam cih leh, tate ina bang hangin pa aw ken nang hong vang hong pia ka hi hiam, bang hangin ken nang vang hong pia ka hiam? What about me make you proud? Cih tua video en dih ni mate. I tate in a pate tungah Dad, what about me makes you proud? Oh, man. Dad, what about me makes you proud? Dad, what about me makes you proud? Dad, what about me makes you proud? Can I answer that one? Yes. Just about everything that you do. You're loving, you're funny, whether you want or not. What makes me proud about you is you just being yourself. I had trouble with alcohol. It was actually an intervention. Even with all the other people there, you were the real reason that I made the decision to go into the treatment center that I did. And thank you. You're helpful. Yeah, you've got the fun part. Your attention to hygiene. Dad, I'm grateful to you for choosing to stay when I was little. I'm graduating and I'm packing up and leaving that it's really gonna hit me. And I think about a time when if you're not around, like, that would be awful. But, like, you're the person that would always laugh. Dad, I'm grateful because we didn't know how long you were gonna be with us, so we're so happy you're still here. Dad, I'm proud of you for knowing that the most important thing was to just give your kids so much time. I've always been impressed by you. You made it easy. Thanks. I miss having a chance to just check in with you. I miss your sketchbooks. I love you. I love you too. We don't say it enough. Hey. I love you, Dad. It doesn't compute until they're gone. So tell them now. Lungdam e le, na nu le na pate uh kiangah naupangte in ah, nu pa aw, bangin nang hong vang pia hiam ci-in na dong ta un cih tua, a hun om lai na dong tek un cih tua mate. In thei bang ka sel lai-in zuapa za tam lai-ah, va bang a pil pen, sial bang a lian pen, ngaltha a hat pen, ka limbelh nang na hi hi. Naupang no ka hih lai-in siamsinna sangah tualpuan silhin buangnai khedap tawh sia siamahte mai-ah nong kha hi. Siamsin nading mun le mual, sum le pai zonna ah zum le saili thuakin maitang singhol belh liangin mite mai-ah a hong kunpih nang na hi hi. Teenager, teirawl khangno kong hih takteh kei le kei kimuang pil le hat kisa-in thei ka kisa kha, thei kisa kha ka hih manin ka lawm ka gual mai-ah kei hong maizumsak bangin nang ka hong koih khak ngei hangin ka hat loh lam, ka pil loh lam, ka theih loh lam na theih manin nong nungthuah, a hong nungthuap den nang na hi hi. Khangno thahatin kong om lai-in nuntakna taktak kong kipat takteh nek le tak kivak nading zonna, koppih angkawi ding zonna ah zong kei le kei ahi ding mah ka kisa kha hi. Kei deihna mah ka masak zaw kha hi. Ka tuahkhak ding nopsakna hi zongin hamsatnate mukhol napi cin itna tawh hong kham loin hong nungthuap den nang na hi hi. Zi le ta nei-in inn bul lo bul khat, inn bul khat lo ma khat kong suan takteh ka theih thute pen upmawh thu bek hi a, nuntakna taktak tawh kigamla pen mah hi. Innsung thu, u le nau thu, tanau vai, beh le phung vai-ah hawm ding sak ding a om ciangin nang om lecin ci-in ka hong phawk thei pan hi. Na thutheihna, na thumuhnate nong hilh uhna ka phawk kik panpan hi. Thuvan ding mun ka tun takteh ka kithawikholh theih nadingin a hong pattah ut den nang na hi hi, ci-in ah hih bel ken la dena la sate dana sa siam lo ka hih ciangah 1996 a ka pa hong nusiatna thu ka atna tua kong sim hi cih tua hi hen la, tun i hun a banah paito ni hang in ah, pate pahtawina la nupite kiang pan ngai ni in ah, tua khit takteh tuni hunpi hong zatsak ding upapipa, Upa Hau Khan Thang amah a samto hi ni mate. Tua khit takteh a kizom suak in ah kei hong ding nawn nawn lo in ah, hong ding kikkik lo in ah, nupi lamte in ah letsong piakna tawh pate pahtawina khangnote, tua ciang a tawp dongah a banban in ah hong kizom suak ta hen cih tua kizasak hi hang e le. Tu-in ah pate pahtawina nupi lam panin ah a sam hi ni. Halleluiah. Happy Father's Day. Lungdam hang ei maw taw, tuni-in ah cidam takin ah 2026 kum pate ni hong dawnsak i biak Topa Pasian in ah mimal kim tungah ama nopsakna hong tungsak ta hen. Lungdam le, tu kik ni le. I hunte bel maw taw, nuam ei maw taw. Hi na hun, a bang nui na hi vua. A nuam mah sala lo maw. Chairman pa bang in hun ziak siam peuhmah ei maw taw. Hi na, hei i pawlpi in ah, tua dan in ah, nidang in ah, nu ni, pa ni, siate pahtawi ni cihte pawl pen, i hih dan pen kum khat le kum khat zong kibang lo maw. Hin, khatvei ciang tua Zo Tuang pang cih dan a, nidang khawng pen, mi thum khawng minute 15, minute 45 sung un a bei ding khawng a, mi thum khawng pen minute 15 tak kipia khawng kihsak ahi ve. Hi na no na phawk lau hiam, Lalpi bang ka phawk ngawm a, ka mangngilh lo pen. Hong kisam kik nawn kei zong, hong kigensak kik nawn kei zong ci a mahmah maw. Hi minute 15 ci khawng, i thu ngen lo pen kicing taktak lo ve. Hi na, a kicin ding hak mahmah maw, tuni a gente zong pen hawmthawh mahmah uh ve. A hun uh maw. Tua hi na, tua bang teng ciang a bangbang le hihte pen, thu limtakin gen nuam leng baih lo ei ta ci-in ah, tua teng pen kikhel to kikkik in ah, bang a kipai hiam cih leh, nupite hun pen papiten, sorry, hei, papiten zang ding. Tua khit ciangin ah, pa ni ciangin ah nupiten zang ding ci-in kikhel to leuleu. Khel to leuleu in ah, nupite, nu ni ciangin ah nupiten zang ding, pa ni ciangin ah papiten zang ding cih khawng ahi zong, siate hun zat khawng om toto in ah. Tua tung pen, kei ka hamphatna hi inteh, pate ni pen paten zang hen kicihna tawh kizui in ah, kikup ciangin ah, ko siate EC te in ah kikupna ah, kei pen hun ngahsak kha hi a manin ah, nakpi takin lungdam ing. In ah ka lungdamna in pen, siam ing, kei thungen zong za nuam uh teh cih zong hi kei in ah, ka lungsim sung a bang a lungdam mahmah ka hiam cih leh, tu laitak pen i pawlpi ah ka et ciang a, kum ham pen hi ah, hih lai ah a tu maw, kei tawh in ah, Sia Cin zong phawk hang ei, Sia Cin tawh ciang a mi nga bang pen kum 70 nek kuan val leh maw, kei bang bel 69 bang hi in ah, a ham pen nga bang a ham kitelna sungah bang pa ka hi ve. Tua ahih manin ah, kei a dingin zong ka hun zong pen tu hih lai mun tawh kei zong a thahat lai pen suak maw. A moi pen cipak mai leh zong suak lai. In mailam ah zong, hih bang hun pha i ngah ding zong baih nawn lo. Mailam ah zong upa sungah zong kil zo nawn lo ding. Tuate kei a dingin ah ka hun hoih pen hi cih tawh lawp takin ah, a na ngak mah hing cih. Tua hi in ah, hih bang hun pha hong pia, i biak Topa Pasian le, siate upate a kipan, pawlpi mi khempeuh tungah lung nakpi takin lungdam ing cih hong pulak masa nuam ing ei. Hi in ah, tuni, i kikup khop ding pen, pate ni cih ciangin ah thungen dan zong maw kibang lo ding ei, pawlkhat ten pate tavuan a ngen om ding, pawlkhat ten nute tavuan a ngen om ding, tate tavuan zong a ngen zong om ding maw, a tuamtuam pen ngen dan pen tampi tak i zaksa zong om ding hi ding. Tuate sung pan ah tuni ken ka ngaihsutna ka lungsim sungah bang thu om hiam cih leh, na pa tungah lungkim in cih pen ka lungsim sungah maw, tua pen kilo den kei in ah, na pa tungah lungkim in, i Pasian tungah lungkim ni, i pa tungah lungkim ni, i tate tungah zong lungkim thei ni maw, tua pen ka lungsim sungah hong kilo ahih manin ah, tua pen, thubulphuh dan ing in ah, kong tel hi in ah, Lai Siangtho kong telna ah, Kolose maw, a lian 3 20, hih pen ZIV panin ah hong la ing in ah, a bang hang hiam cih leh, amau in ah Topa a lungkimsak cih kammal zang ahih man tua deih in ah ZIV pan hong la ing in ah, tua leh nih pen Lai Siangtho sim ding hong tel ing in ah, Mark a lian 1, a neu 11na sungah hong suaksak leu leh, khatvei vekin sim ni ei leh. pate uh thu na mang un. Hih in Topa a lungkimsak hi. Vantung panin aw khat hong ging a, nang pen ka it mahmah ka tapa na hi a, nang tungah ka lungkim mahmah hi, a ci hi. Hi in ah, hih pen a Lai Siangtho i sim ciangin ah, a khawngsian ding khat a la bang hi leng, thumanna khat hong ci leng bel kilawm e maw. Ahi hangin ka lungsim sungah thumanna cih i kingen pen tam lua. Tentan zong kah den kei, kisin den kei. Nute pate zong tate pattah ding kisin den kei. Taten zong nute pate thuman ding kisin den kei, kihilh den kei. Sum le pai bei-a kideihsak kei in ah tentan bang kihih kei. I nuntakna sung taktakah tua i sinsinte in pen hong lawhcingsak khin tuan lo ahi ve. Phattuamna bel om. Ahi hangin ah i nuntakna sung taktakah nute pate Pasian zahtak un ci-a tua a zahtak dinga Pasian lungdam khop dingin ah i nute pate kizahtak lo hi. Tate zong, tate tungah i pattah ding zahin zong kipattah zo lo hi. I nuntakna a mantakin huankhan i en leng. Tua ahih manin ah a bang kisamsa pen ka hiam cih leh, tuni-in i nu i pa tungah lungkim thei ni, lungdam thei ni, lungkim thei ni. I tate tungah zong lungdam thei ni, lungkim thei ni. Tua ahih manin ka lungtang sungah tua mah ahih manin ah hih pen, i nu i pa tungah lungkim ni. I pa, tuni pate ni ahih manin ah pate tungah lungkim ni cih pen, lungdam ni, lungkim ni. A lungdam le a lungkim lim zong kibangsak lo lai kei ve. Lungkim ni. I tate tungah zong lungkim ni. I makaite siate tungah zong lungkim ni. A lungkim thei lungtang Topan hong pia tek ta hen. Tua hi in ah, hih Lai Siangtho sungah i et ciangin ah, pate i cih pen, leitungah pa a masa penpen Adam Pasian a bawl ciangin ah, Adam pen lei pan bawlin lei pan a piang hi ve Adam pen. Pasian humuam in ah mi suakin leitungah pa masa pen hi. Hih Adam i cih pen leitungah pa nei lo hi. Si le sa tawh hong suak hi lo hi. Leitungah nu nei lo hi. Pasian kiang panin ah Pasian lim le mel sun ngiat dinga, Pasian in keima lim le mel sun a cih pen Adam pen si le sa tawh suak hi lo hi. Leitung nu le pa i omkhopna tawh, sisan tawh, leitung si le sisan tawh a suak hi lo hi. Ahi hangin lei pan bawl ahih man, lei pan piang ahih man amah pen kha tawh, kha, a buppi pen kha hi lo. Lei pan piang ahih manin. Tua ahih manin ah Lai Siangtho Korin masa 15:47na sungah bang na ci hiam cih leh, Adam pen, hih pen kei tel dan, ka bang khat a kong at hi in ah, Adam pen Jesu tawh tehkak ahi ve. Adam ci lo in ah, tua lai i et ciangin ah, a masa Adam ci in ah, tua khit ciangin ah, Jesu pen a nunung Adam ci in ah, Adam pen, hih pa masa pen Jesu tawh a kibang etkak, tehkak theih dingin ah, Adam pen Jesu tawh tehkak ahi ve. Tua ahih manin ah, a masa Adam ci leitungah i pa masa penpen Pasian in Jesu tawh a zakim ahih loh hangin ah, Jesu i muh theih nang, Pasian vangliatna i muh theih nangin ah, Adam pen a masa Adam ci in ah, Jesu pen a nunung Adam ci. Tua hi in ah, leitungah pa cih i ngen ciangin ah, tampi pa ngen ding om ahi ve. I ci le sa tawh, i sisan tawh i pianna i pa. Tua khit ciangin ah, pilna siamna i ngahna, na khat pawh a phuankhia, a hihcil. Pawlpi bang leh church father cih khawng ahi zong maw, a hihcil, a pangcil, a makai, a phuankhia pa cih zong. Kha lamah zong, Paul in ah zong a gen mah bangin ah, kha lamah zong kha pa, kha sung a nuntakna pa cih pen leitungah i pa ding pen tampi tak, ngen leng pen nam tampi tak om. Ahi hang tunin leitungah i pa Adam dan le vantung pan hong pai Adam dan tawh pa nam nih dan in ah hong gen ziau hing. Tua pen hong telsia bik ngaihsun lel ing. Tua hi in ah, tua tawh kisai in ah khatna a masa pen ah bang deih ka hiam, bang thulu pia nuam ka hiam cih leh, Pasian in pate tungah thuneihna pia. Pasian in pate tungah thuneihna piakna pen Lai Siangtho sungah, den a i cih a bangin ah Piantir 1:26na sungah Pasian in ah Adam a bawl ciangin ah, a man ciangin na khempeuh bawl khin ahih khit ciangin ah bang pia hiam cih leh, Adam tungah huih lak, vantung, leitung, nuai, lei sung ta leh a om khempeuh, nuntakna khen a nei khempeuhte tungah ukna nei in, thuneihna nei in ci ve. Tua pen a bang hiam cih leh, Pasian in Adam tungah ama vangliatna hong hopna, pate a thupitsakna, pate tungah ukna pia hi ve. Lei piancil pan kipan pate tungah thuneihna ukna pia hi ve. Khatna tua. A nihna ah, Eva pen a pangpi pan a bawl in ah Adam pan piangsak hi ve. Pasian kiang pan direct hi nawn lo. Adam pan a pangpi pan pian ah numei pen, nupi a masa pen, Eva pen Adam i pangpi pan piangsak ahi ve. Tua ahih ciangin Lai Siangtho sungah Efesa a lian 6 a neu 1na sungah, oh, sorry, Efesa a lian 5:24na sungah, zite zong thu khempeuh ah a pasalte uh khutnuai hi ding uh hi, ci ve. Lai Siangtho in ah, numei a kici zite khempeuh pen pasalte khutnuai a om ding hi, ci ve. Pasalte khutnuai a om ding hi, ci. Pate thuneihsakna maw, a thuneihsakna. A dang en leng tampi tak om lai in ah, i hun zong tawp ei, bang khat kei in khat ta hong bang khat ni in ah. Tua khit ciangin ah tate cih pen, Efesa a lian 6:1na sungah bang na ci hiam cih leh, tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi, ci-in ah hih lai-ah, hih lai en leng hih pen tawm khat bel a kinai pian in maw. Hi in ah, tate cih zong pen nu le pa khutnuai ahi ve. Nu le pa thumang dinga Pasian hong piak. Tua pen i phawk ding maw. En tun ngen hih lam a tung in ah, i tate thupisak nuam lua in, tate nuai sila bang khat kei a, tate pen miauhpi ngei kei in, tate nuai nupi pate he om ding zah dong khawng a, a kingen i tate lungsim liansak mang in ah, a tawpna ahi ding a bat hang ahi lo hon khat pen om ahi ve. Hi in ah, tua ahih ciangin tate pen tun ka gentehna in ah sihna manna khawngah, tu laitak zong pen i pawlpi ah zong hehna dahna tawm maw. Tua ahih ciangin ah den zong en ning ka ci ni, hun tawi teng tawh zong mang hi le hang in ah, hih bang pate ni bawl hun laitakin zong maw, hehna dahna tawh dawn kha zong om ding. Tua khit ciangin ah, pate a mu kha ngei vet lo zong kiom ding, a mu ngei napi in ah pate tawh omkhawm nawn lo zong kiom ding, a lungleng khuangai. Nute pate dam lai napi a innkuan sungah kinopmawhna, kitilkhelhna tuam tawh, mun tuam ngam tuam zong nasep silbawlna hangah mun tuam ngam tuam ahi zong a om kha zong kiom kha ding maw, kikhen thei ing. Pawlkhatte pen omkhawm napi in nu le pa mahmah a hopih nuam vet lo, a lungsim sung a khe ci lo zong mi kiom ding ahi ve. In tuate kawmkal ah tuni pen Pasian eite pen na nu na pa zahtakin a thu mang in. Tua in kei na hong bawlpa Pasian ka lungtang ka lungdamna hi a ci ahi ve. Tu-in tate cih zong pen, den khawng zong, i zak, i den tate khawng zong tampi tak za khin hangin maw. Hi in ah, a yang a Lai Siangtho sim leng pen, Paunak 13:24na sungah hih pen ZSV pan lang in ah, Paunak 13, hih lai na suaksuaksak ei maw, na suaksuaksak ei. In 13:24na sungah, ciangduai a zang lo pa in a tapa a mudah hi a, a tapa a it pa in limtakin thu a hilh hi ci ve. Lai, version dangte bel ciangduai ci lo hi maw. Tua man hi pen ZSV kong hih dan pen ciangduai. Manglai zong pen rob, ROB maw, ci tektek ahi ve. Hi na, tua manin ah ciangduai tawh na tate uh uk un, sawl un ci ve. Ei tua laitakah US i tunna munah khatvei ciangin ci ka ngaihsut ciang, nong sang siam lo ding ni a. Israel mite pen Khanaan gam a tun ciang vua, Khanaan te i nuntak, a nuntak ding pen Pasian lunghimawh pen ahi ve. A lau pen ahi ve. Ei tun US tungin a US dan cin a khet mi dan khat i nuntakna pen hite i zuih ding dan a, hi US te nuntak lifestyle tawh ei pen kalsuan ding hanciam tak hanciam hi ve. Lai Siangtho in deih lo. Ama lamlahna tawh kalsuan ding Pasian a deih bek hi. I tunna munte i kalsuan zia le kalsuan le nuntak zia tawh kalsuan ding pen Pasian in lai pen deih lo. Tua ahih manin na tun uh ciang a lunghimawh penpen tua hi ve. Tua lai om mite i nuntak zia a nungta a, amau biak Pasian bia a, kei na hong mangngilh khak ding uh ka lau pen hi a cih pen. Tua pen Pasian lunghimawh pen ahi ve. I ut mahmah hi US cih pen Pasian in ah a kamciamna Khanaan gamah bawngnawi le khuaizi luan a luanna gamah kong puak a cih ciangin ah Pasian a tate hong it lua ahih manin a nuam penna munah a puak a koih nuam ahi ve. Ei zong tun gen hi ve. Haksatna Kawlgamah, Kawlgam pan a zawng penna mun, khamtung pan a hih lai mun kitung in ah, i lungsim tak i lai tun ciangin ah i thumthum i tautau hang, i tun ma pen ngam nuam mahmah, ngam thupi mahmah, ngam khangto mahmahna munah ei pen i lunggulhna munah Pasian piak hong puak hi. Halleluiah. Tua hih lai mun hong puak i Topa Pasian pen i mangngilh khak ding pen Topa dah cihtak a dah hi ve. Tua ahih manin amah i mangngilh loh nanga, Israel-te pen Pasian in ah amah a mangngilh loh nanga thukham tawh, lei piancil pan kipan a thupiak tawh a kalsuan toto, Israel gamah Khanaan gam lut dongah, singlamteh dongah thukham tawh a kalsuanpih. A pattah, a hilh to ngekngek, bangzah taka hih a thu pen thupisak hiam cih leh, na vak suk, na vak to, na talsuan nei un, na om suan, ei, i awh dan hih nei un, na bangtung vua suan ci-in ah a kimu thei ding, muk le kam bek hi lo, muh theihna khempeuh ah ama thukham, ama i lamlah pen i tel dinga a deih Pasian. I'm so sorry. Tua hi-in ah, hih khawngah pen kitai luat loh ding, kisah loh ding cih khawngte a kumpi mu tawh hi-in ah, a tua zong pen ei zong lausak e. I kipa mah zong gentehna-in ah, tate a sat kha, a vok kha khat om leh zong, i kipa mah palikte khawng mu leh zong, a nu a pa hi hang, nang a nu a pa te ci lo a, hong kai a thong sung khum ding hi ta ci ahi ve. I omna pen, i tate pen ei a taktak zong hi khin lo tuk hi bang ta hi ve. I tunna mun ngaihsun taktak leng maw, i tate tungah Pasian hong piak thuneihna pen kim nawn lo ci leng na sang siam uh tam. Hi-in ah, tua khit ciangin Pasian in ah pate tungah hih bangah ukna, vangliatna, thuneihna hong neihna pen ei zong i pate tungah tavuan om ahi ve. Tua hi ciangin no pen na innkuan sung a ding un lutang na hi uh hi ci ahi ve. Korin masa a lian 3, 11 a neu 3-na i et suk ciangin, a suaksuak lai mah i hiam uh leh. Pate in innkuan lutang ahihna maw. Hi-in ah, a gen suk zangzang hi-in ah. Hi-in, tua pen Korin masa 11:3-na. Hi-in ah khatna bang hiam cih leh, Tate pen Pasian thu tawh makaih ding cih pen i Lai Siangtho hong hilh ngiat, hong deihsak ngiat ahi ve maw. In kha lam tawh. Tua hi cianga i tate bang tawh pattah ding. Dena kingente mah banga Pasian thu tawh innkuan sung pen, paten i innkuan sung pen Pasian thu tawh a mai kaih ngiat dinga tavuan hong piakte ve, pate tavuan cih pen. Innkuan sung lutang hih mah banga Pasian in zong Adam bawl a taka amah tawh kisun a lim mel a sun a bawl mah banga ei zong Pasian lim le melte pua ahih cianga innkuan sung nuntakna zong Khazih lim sun dinga a makaih dinga Pasian eite pen tavuan hong piak ngiat ahi ve. Efesa a lian 6, 4na sungah maw, hong suak kei le zong. Efesa a lian 6, 6na sungah i tate pen Pasian thu a pattah ding cih pen maw, i tate tungah. Hi na, tua tom in ah, i hun zong tawm mahmah ciang, sau ngen nawn kei ni. A nihna, itna ci hi pen. A tua sung mah tua kila kai le suk hi na. Pasalte aw, na zite uh it unla, amaute tungah gongtat kei un. Itna, hehpihna, khualna tawh cingin kem un ci ve. Tua hi ciang i tate bek hi lo, i zite zong pen i kep ding i tavuan pate tung om ahi ve. Pate ci innkuan sungah lutang khat i mah bangin ah, tua pen Pasian hong piak tavuan hi. A thumna, tua innkuan teng pen en tavuan lak ding, uk ding, hih ding. Tua hi ciangah innkuan sungah a kitangsam bangbang nek le dawn, silh le ten a kipan, omna inn le lo, a kisam cia i tate bang kisam, i zite bang kisam ding cih pen innkuan sungah a kitangsam bang pen pate na ngel a mu a tavuan lak ding pen Pasian ei pate pen tavuan hong pia hi ve. Tua khit ciangah a lina, Pasian pen kihta ding. Khatvei ciangah i nuntakna sungah tawmkhat ci thei pian ahi zong, pil pian ngualzawhna khat nei pian ahi zong, khat veivei ciangah ei idea tam lua e, ei ngaihsutna tam lua e, Pasian kihtakna lungsim om nawn lo. Pasian tawh a kipelh a i nuntakna pen, i zing vaihawmna pen tampi tak om ahi ve. I pate cih pen i khelhna pen Pasian pen tua pen zadah peuhmah ahi ve. Tua hi na, tua tuk kituak in ah a Lai Siangtho sungah tawm kikum suk leng. Innkuan a makaih khelh. Eli siampi, siampi lai e. Siampi cianga pastor, i biak, i tulaitak bang hi le pen, i biakinn a di, i pawlpi a dinga i lutang pa suak e ve Eli. A innkuan sung i a zong pa, a leitung pa lai, a kha lam zong pa mah hi. Eli a nuntakna i et cianga. Tua pen Lai Siangtho Samuel masa 2na sungah om in ah. A yang, tua teng a tangthu i theihsa ve ciangin ah ngen suk deuh lel ni in ah. Samuel pen Pasian in ah, oh sorry, Samuel, Eli zaw lo hi a leh. Eli, Samuel, a Lai Siangtho cia Samuel ci suak kang in ah. In ah. Hih Eli tungah Pasian siampi hihna pen Pasian in ah Aaron suan pan kipan a Moses om lai-a khang kizui ngiat a siampi nguizui, tulai ciangin lasiam nguizui, mihau nguizui, a nguizui cih pen nei mahmah hi vang maw. Amah zong siampi nguizui, Pasian a sem dinga Pasian a ngelsa te, a tettehsa hi ve. Ahi hanga amah siampi sepna munah siampi sem in ah, siampi ngeina ci mai leng, Israel mite in ah siampi kiangah ngan ngawh biakna piak theih thempo cipak mai ni, ei dan bang le ei hi khawng mah i theih dingah i sehsuah neng pai, sumpi neng pan kipan, i anpal neng pai, a na khempeuh in biakpiakna kici khempeuh pen siampite kiang ki-ap in ah, tua teng khempeuh i zaksa in a tom ngen pak in ah, a pa siampi ukpi pa hi hang, a tate zong tua banga a khang zui a siampi nguizui ding hi napi in, a tate pen a pa khekhap zui lo. Siampi hih ding dan, sep ding dan a khat zong sem lo. A kilehbulh a Topa zahtakna om nawn lo, Topa kihtakna om nawn lo. Amau thu tawh siampina sem, amau ngaihsutna tawh sem. Mite i puak an limci teng, koi teng la amau ang sung ua amau ut bang a ne hi. Tua hi ciangah Samuel masa a lian 2 30na sungah a bang na ci hiam cih leh, inah, a nunglam hawh siate hawh ngen ngen khin zo inah, a tua bang bek hi lo inah, biakinn nasemte, biakbuk nasemte numeite khawng zong omkhawm, lumkhawm cih bang kihuai citak kihuai. Tua pen a hilh in zong a Lai Siangtho sim bek a hilh lo zong hi kei ve aw. Hilh mah ci ve aw, Lai Siangtho sim ciang maw. Hi na, a hiang a, a tangthu pen ka telcian khit lo hang a, a Topa kammal tawh ka et ciang a, a tate pen lim makaih lo hi ding ahi ve. Lim pattah lo hi ding ahi ve. A tate pen en thei, pakta lua. A khelh hang a, a khelh a tungtawn a en lel. Tua pen Pasian na deih vel lo ahih ciang a, hih 30na bang ci hiam cih leh, tua ahih ciangin Israel-te Pasian Topa in thu hong ngen in ah, nangma innkuan le na behte keima mai-ah sungtum pusuak tawntung ding hi, ci-in thu ka ciamsa hi, a ci hi. Ahi hangin tu-in Topa in thu kong ngen in ah, kong ngen kik in ah, a kik hawh bel pa sang kik in ah. Tua a thu ngen suahsuah i ciang a maw. Tua bang hi nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, kei hong pahtawite ka pahtawi ding a, kei hong simmawhte ka simmawh ding hi, ci-in ah. Pasian in a siamping uizui, a khang a, a khang a, a khang a, a paisuk ding pen pe nawn lo. Na tate, hih pen a Lai Siangtho sim ciang a bang ci hiam cih leh, na tate na en thei lo a, na it lo a, mite piakna tawh nang uh pen na kithau vak vua, nang uhte na kithausak vua, a limci teng la-in nang uh ip sung, nang uh ang sung dingin na ngel vua. Tua ahih manin ah, hihte na tate hoihtakin hilh lo, pattah lo na hih manin ci hi ve. Tuate pate tungah tau a let dan. Khatvei ciangah en i tate khawng zong ngaihsun ve, hi lam zian te tu tuat leng. I tate zong hi kei, ka cih ciang, a mi khempeuh, i tute dong ciang a maw, en leng, kei bang zong en leu cin i Facebook khawngah i tate kipakta, i tute kipakta lua hi ven. I ta bangmah i luang i et bek zong i lungkim ngaungau maw taw. Tua dan khat zak ki-in ah, i tate khatvei ciang tua pen a ngin lohna khawng zong kipakta thei lailai pong mawk ahi ve. A tua dan dong ciang i itna khat in ah, i tate i dinmun pen kitel nawn lo thei ve. Tua hi ciangah tai, a lai song song tai ve hi na, i lian song a tate pen tai ahi ve. Hoih kei ve aw ka thuzakte, hoih kei ve aw a ci ciangah mang lo. A eng Pasian in ah Eli mawhsak ahi ve. Na tate pen pattah kei teh, hilh kei teh, hong manzawh nadingin ah makaih kei teh. Kei sang na tate na thupisak zaw hi ci ve. Pasian kammal ah, kei sangin na tate na pahtawi zaw hi ci ve. Tunin Pasian deih pen maw, a bulpi, nute pate zahtakin, tate hoihtakin makaih in, i cihcih hang, hihte khempeuh sang i Pasian mah zahtak a, i Pasian nung mah zui a, amah mah i hih tenten ding, amah mah thupisak ding pen Pasian deih ve. Khatvei ciang en tun innkuan tentan hong kan khi in ah, innkuan pen khatvei ci sinsin ciangah Pasian sang thupisak zu leng, a Lai Siangtho zong ci sam ei ve, mun khat man leng maw, mat ding maw lo me. A innkuan a thupisak vak lo tua ten tua bang nai cih khawng a maw, a koici Pasian i thei ding cih om mah ei ve. Ahi hang tuate lungtang tua bang kihnate en lang, en leng pen a innkuan bek a it lo hi lo ding, midang zong it lo, Pasian zong it lo ding ahi ve. Pasian a it taktak innkuan pate in a pen tate mangthang ding ki-ut lo ding ahi ve. Hilh ding, makaih ding ahi ve. Tua ciangah Pasian Eli pen na tate makaih kei teh. A tate a makaih lohna tungtawna siampi za a ngui pen bei, a khang bei. Hin a man hi lian. Tua hi ciangah Lai Siangtho sungah en leng, paikhiatna, thuhilhkikna cihte pawl khawng, Ezekiel te sungah hong et ciangah nute pate mawhna pen tate tungah khang thum khang li dong pen Pasian in a mawhna thuk hi cih pen i zak den kei, i sim kha den kei ve. Tua pen bang hiam cih leh, i nuntak zia in ah, i tate ngette ahi ding ahi ciangah i nuntak zia in ah limlak e. Tun kei bang ngen pak leng, inn khawng ka om ciangah, en bel a midang zong khol lo, midang om zong zongsatna khat nei hang in ah. Tu in ah ka tut ciangah hih ka mai sabuai tung khawngah ka kheng a thei kei bek hi. Tua pen ka tuten mu lua, thei lua. Amau na ngetteh lua na hi in ah, sang khawngah a sabuai tung khawngah kheng hak leh thamau. Dan tuak. A yak en thei lo. Ei pen gamtat ngei khat ta, ei nopsak khat ta, en zong mawhna zong tuat khol lo maw. A yang ei koi khat ahi khat pen, a yang hong en cik i tate, i tute a dinga lamkhelhna suak mawk ei ve. Hi in ah, tua ka tupa Sian Sang le tua ka nuam Kim bang pen kei inn sungah lamsiau den, ka inn sung va hi. I mu ciang nuih za peuhmah a, a nungah naupang ta khut na, a khut zep lit le ta pai khawng i mu ciangah i nuih la za si, khatvei ciangah la i lung a dam tuat la kibang si, khatvei ciangah la i paktak kiok kei, khatvei te tua ban kian leng, oh, i ngamtak bang lian a, i ta i tute pen a ngamta hi ve maw cih pen lettui a kimu mawk ahi ve. Tua bek tham lo, tua nunglam zong khatvei ngen ngei ing in ah. Sia Mah Niangte, Sia Mung Tawngte supply hong hawh in ah. Tua pen kei ka tutna denna khat mai ciangah, a tua lai Sia Mah Niang a tut sawm leh suan tuan kai bil pen ka pu tutna hi cin. Tusak lo e. Tusak lo e ciangah Sia Mah Niang in a nuih za si lei cin. Cihnopna i om denna, i hek suk hek tohna pen i ta i tute in a na tel lua, a na ciamteh lua na hi mawk ahi ve. Tua ciang innkuan sungah pa, nu i cih pen i tate i tute i etteh luat na na hi maw. I hilhhilh kul lo, i paupau kul lo, i ngamtat zia tawh pen i tate pen a na nungta, i tute dong ciang a na nungta. Tua ahih man khang thum khang li dong a cih pen ka tate tua ngamta ding. Tua ka ngamtat bang ka tate ngamtat ciang amau tate ka tute ngamta ding. Tua bang pai in tua pen a lulua khang thum khang li pen hih ngeina hoih lo khat in zui thei a. Tua mah Lai Siangtho in ah nu le pa mawhna khang thum khang li ci ve. A yang a, a hih sungah ka cipteh lo ka hiam in ah, Ezekiel sungah bang ci hiam cih leh, no Israel gam sungah a kingen ngun mahmah na nei uh ahi. Pate hai thuk nek in ah a ta ha kimi na ci uh pen kizang nawn lo ding hi ci ve. Pate in hai thuk nen, tate ha kim cih bang om nawn lo. Hi nawn lo, hi thei nawn lo hi ci ve. Tua mah bangin ah mi khempeuh keimah a hi. Nute pate zong keimah a hi. Tate zong keimah a hi. Tua ahih manin ah pate mawhna pen tate in thuak lo ding a, tate mawhna pen pate in thuak lo ding hi. A mawhte bekin thuak ding in ci. Amen. Tua pen, tua hun lai a ngen pen, tua ei hun a hong pai ding hun a ngen tohna hi ve. Hih a hun lai pen kithuhilhna hi ve. Na maw na nu na pa uh na khangvo zui ding ci-in ah lauthawngna tawh hilhna hi ve. Ahi hang hihte pen bei ding hi. A mawhte bek, mi nupa ci om kei, ta ci om kei, keimah a vive hi, kibang khin hi. Khat a khat pen in ah thuak lo ding hi. Thupha hi leh zong amau hi thupha bawlna hangin amau thupha ngah ding a, a mawh leh zong a mawhna thaman thuak ding hi a ci ve Lai Siangtho in. Tua ahih manin ei, a zaw deuh in ah kei zong gen thei ing e. Ko ka nu ka pa, ka pute uh na tua ci ngamtat a, ko khang ciang a tua bang dan a ka dau pai thei lo, dam thei lo, lawhcing thei lo cih khawng pen kingen mun mahmah hi ve. Tua pen a Lai Siangtho zong mat kawmkawm zong hi mah in cin, ei i pu i pate'n zong hong na neihpih, hong kalsuanpih zong hi mah in cin. Ahi hang Lai Siangtho in phiat ta hi. Tuni i khang pen ei khang ah kilumlet, ei khang ah khangthak, ei khang ah a kikhel thei. Jesu Khrist in ama sisan hong khelsak hi. Amen. Nu le pa mawhsaksak zong hi nawn lo. Makaite mawhsaksak zong hi nawn lo. Mi khatpeuh tate mawhsaksak zong hi nawn lo. Kimawhsaksak hun hi nawn lo in ah, ei le Pasian kitel a, Ei le Pasian kizom a, tua tawh i nuntak ding pen tuni-in ah i vawh bang, i vawh bang i at ding. Kei vawh pen ka nun zong tua a leitung tun zeng le, ei i suh dong, ei i view puai bel a tuamtuam zong i sam in cin. Khatvei ciangah lam khat in leng pen i nu i pa thupha zong pen taten sang mah ei. I tate thupha zong sang mah hang ei. Tua zong lettui a i mu hi. A hiang Pasian cihnopna a tawntung a dinga tua hi ei a hi paknate hi lo, yazi leitung nuntaknate thuphate hi lo. Khang tawntung dinga, khang tawntunga i nuntakna sungah ei tawh kisai lian, midang tawh kisai lo i nuntakna pen ei le Pasian, ei le Pasian kizopna bek a kisai. Tua hi-in ah Saul kumpipa, ken no na ngaihsun kha ngei uh hiam? Saul kumpipa le David. David pen Pasian in ah ka lungsim tuak ka teel keima a hi a ci-a a teel ahi ve. Saul leuleu cianga a sathau nilh hi napi-in tua ci ci lo. Ahi amau nuntakna, Saul nuntakna a, amah i kumpipa kilakkhiatna a mawhna en leng, a mawhna en hi cin ngai i theih seihsa ciang ngen pak lel leng, hun zong bang khat cianga Saul pen a mite a sim cianga Topa in ah la Israel-te i zong man sut ahi cianga lam kawmkala a nawngkaisakte tuate pen sumang khin un cia Saul hi na, a sim cianga sumang nga Saul hi napi-in numei pasal nupi papi naungek ngan ing ci bang khat zong hawi kei un a ci ve. Ahi hanga a mipite na a kumpipa le a bawng limci teng, nganno limci teng la in ah tua pen a ngaihsutna uh bang ci. Hihte tawh Pasian bia leng ahi ve. Kei ngaihsun ka hi khat ve ciang, en zong ngaihsut theih khak ding a tuat ka hi ve, kei bangin ka ngaihsut cianga maw. Pasian bia hi cianga hi la a limci khat i ngahna khat pan i muhna pana tua tawh Pasian biaknopna cih pen ei sungah zong i theih lo hanga om ding, i theih khak het lo hanga, i phawk khak het lo en a Paul, sorry, a Saulte khawng i muhmuh hanga i nuntakna sungah Pasian hong cih loh, Pasian a kilawm, ei ngaihsutna kilawm ahi ve. Aw, hih teng tawh Pasian bia leng, nganno tawh biakpiakna kipiak laitak a ciang a limci pen mah tawh bia leng, a hoih pen mah tawh bia leng Pasian lungdam ding hi ci i ngaihsut khak tampi tak Pasian mah na hi lo ahi ve. Tua cianga Pasian hi he la cih la hi bekin a thuman ding a deih Pasian ahi ve. Amah i lungkimsak ding Pasian ahi ve. A yang Saul pen tua hi, tua hi ve aw. Tua khit cianga ngalsimna khat mah pana ngalten zo ta i bi ding lung patau lua. Samuel a tung thei nai lo. Patau lo ciang man biakpiakna pia. Ei zong pen tua kongte pen ken ngaihsun kei ve. Saul i mawhna pen ama bi kumpi hihna pan hiat cah dong dingin ah Pasian ah bang hanga mawhsak hiam ka cih nop hun om e. Hi na yang a Lai Siangthote i simsuk cianga ken tuate hi lo, thumanna bek deih ing ci ve. Thumanna. Sangawh biakpiakna hiat ding hehpihna cin. Tua pen a bang ensak hiam cih leh hong pai ding Jesu a ensak ahi ve. Tua mana David a teel cianga ka lungsim tuak David ci ve. Hi na i hun zong tawm ma khat tai ciang maw. Hi na tua leh a lungsim tuak David te leh Saul tawh mawhna ka tehkak cianga David mawhna liansa zaw ka hi ve. Hi na ngal tampi tak, mi tampi that, sisan tampi tak biakinn zong lamsak lo. Uriah zi pen sut ci pak mai leng, sut ci na, a Uriah pen ei lamdan le ngawmkhawm sim nuam a yang a, Uriah zong pen a ngian thei zong i tuan kei e. A zi khiang ang sung zuan nuam nawn lo. Tua ciang heh in ah ngal haksa pen na mun a si theih nang a puak. Tua dong ciang a cian si a hoih vet lo. David ahi ve. Tua pen Saul a hepkhiat laitaka Pasian bang kamciam khin hiam cih leh, a kamciam ciangin ah nang pen ka thum nang ki a, ka lungsim a tuak khat kumpi ka kahsak ding a, tua pen a kumpi gam a tawntung kip ding hi ci-in ah a nuai suk en leng pen Solomon khawng en tawh kibang ahi ve. Ahi hang Jesu etsakna hi ahi ve, Jesu. Tua hi ciangah Jesu i sungah eite bangbang hi leh, Sawltak kai tua en sim, Sawltak 13:22na hi pen a vasian 77 pan hong lang in ah, tua pa cin tua pen Saul kumpipa a khinkhiat khit ciangin David kumpipa a koih hi. A deih bangin a sem ding ka lungsim tawh kituak mi Jesse tapa David ka mu zo hi, ci-in amah in ama ading teci a pang hi. 32, a na a nuai-ah simsuk leng, Pasian in ama ciamsa bangin Israel mite a honkhia dingin, a honkhia ding hih David suan sung panin ah Jesu a bawl hi, ci-in Sawltak 13:22na. Tuate Saul, David a tel laitakah bang hiam cih leh, Saul, nang pen mawhna na bawl ciangin ci ve. Mawhna na bawl ciangin ah, na mai-a Saul i mawhna bawl ciangin ah a kumpi gam ka hepkhiat bangin kong hemkhia kei ding a, na kumpi gam kip tawntung ding a, ahi hangin mite ciangduai tawh kong sat ding hi ci ve. Tua ciang hih David i mawhnate maw en suk leng pen na se hi mai. Ahi hang Pasian a itna, a lahnopna ama tungah eite tung kitelsak ahi ve. Tua hi ciangah Saul, Saul mawhna sang hi kei ngaihsun ahi tua pen ka khelh leh zong Topan maisak hen la. Saul mawhna sanga David mawhna lianzaw ahi ve. Ahi hang Saul kumpi gam pen kitat in ah, kisia in ah. Ahi hang David pen a kip tawntung cih pen David suan pana Jesu Khrist kumpi gam ding a phuh ding pen tua na ngen na ni in ah. Tua hi in ah, tua pen Pasian in eite itna hong lahna, a mawhnate ka ciam, ka silsiang, a mawhnate ka ciamteh nawn kei ding a cih pen Jesu sungah Pasian in eite ama hehpihna nuntakna a dan a ngen khin ahi ve. Ahi hang mawhna bawl ciang mite ciangduai tawh cin khat veivei ciangah i gamtatnate ei le ei long kilawng i kisuan pen zom thei maw? Aw, tua ka siap hang ahi a, ahi tam cih khat a hamsia i kisakna, tua pha i kisak lohna hon pha bel om ahi ve. Tua pen midangte ciangduai tawh cin a, leng tampi tak a om lai-in i hun bang khat tai te maw? Ngen suk nawn khin in ah. Hi ama i hihna, a mi simna khawng ah maw, Pasian awi loh dan kisak theihna tawh a ngalkap thahnate sim cianga Pasian lungkim lo a, a vatna khawng maw, tampi tak a ngamtat dan pen tampi tak om. Ahi hang bang hangin David pen Pasian in ah a itna ama kiang pan lakhia lo. Tua pen siate zong hong ngen zel in, ngen thei zel in ah. Salan 51na i hih cianga Pasian mai-ah nakpi taka thu mah a kisik pen David ahi. Pasian tawh mah a kisik, a kitamzan lungsim a deih Pasian. Tua pen David lungtang tuang koih ahi ve. Hi na, ahi hang hih zong pen ngaihsun lai kei ve, kei bangin. Saul zong kisik lua kisam. Samuel puanmong len in a puanmong kikek liang hi ven. Kitat liang ci-a Lai Siangtho sungah ka et ciang maw. No zong en leu cin. Samuel kisik lua kisam, kile kik in kei tawh Topa kisop hi nang ci-in ah a puan tualpi pan ah a let ah kisik lua kap liang ahih leh a puan kikek liang a len ahi ve. Tua pen ei kisik tua dan then zong hi lo kha mai ding. Ahi hang no, hong kileh kik kei ning, Topan nang a ding, nang zalaih dingin ah, a mi, a deih mi, a muan mi khat teel khin hi ci ve. Cihnopna bang phawksak hiam cih leh, a hehpihna hong lak nuam Pasian ahi ve eite tungah. Hehpihna hong lak nuam ahih manin ah tua pen a hehpih lo ahi ve. Hih a hehpih lo, hih lam a hehpih. Tua hi ciangah a hehpih lo pa sang a hehpih pa mawhna bang lian zaw lai ve. Tuate Pasian ah bangzah takin mawhna nei, lian nei in ah, bangzah takin kihhuai ta leng, lungsim tak tawh ama khephung zuan a, lungsim kitamzan takah ama khephung a tungte pen Topan hong sang hi. Halleluiah. Halleluiah. Tulai ciangin ah khatvei ciang tua hehpihna ngen in ah, pawlkhatte in ah hehpihna kidim ngen lua, upna bekbek ci kici in ah, a tak taktak a pawlte khawng in maw, i hun bel om nawn lua ciangin ah, tua lungdamna thu bek mah hi. Ka ngen nop, ka ngen bulpi pen uh tua hehpihna, tua lungdamna, tua bek hi ka thupitsak pen uh, a ci ahi ve. Tuate i ngen ding a zong tua lungdamna thu mah. Note leitung vak kawikawi a cih pen tua hi. I ngen i ngen hang tua lei piancil, Eden huan pan kipan singlamteh dungah Pasian a makai khitsa, hih tawh piang nawn kei a cih khitsa pen en mong manmanin kipat sawmsawm. Tuate pen sia le pha theihna hoih le hoih lo tel lo a, hoihsak mahmah hang zong kizo tuan kei ve aw. A thei lo hi kei ve ang. Kizui zo kei ve. A tua sungah awk awk lo dingin ah, Pasian min mah phatphatin, Pasian hehpihna mah mu leng, tuni-in na it mahmah na tate uh tungah kua ngamtat sem ngei ding. Tuate Topa'n ci ve, note nong it masa kei uh, keiman kong it a, tuate nong it uh ci. Pasian itna tel hi leng, tua in ah amah hong it kiksak thei a, tua it kikna in ah amah sungah itna tawh ngamtatsak ahi ve. Tua itna tawh i ngamtatna pen tua ci vo, tua ci vo, ci ci hi lo. Ka thukham amaute lungtang sungah koih ding a, a ci ve. I lungtang sung tua Kha Siangtho hong it ciang, Jesu itna le tua Jesu hanga nuntak nopna, Jesu hanga kipiakkhiatnate a om pan ahi ve. Tua ciang tua Kha Siangtho lo tawh, hoih in tua ci, tua ci, hanciam tua ci, tua ci, thungen pai un, tua ci, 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 ci hang, i sungah tua nuntakna, tua nopna, nuntakna tak tawh om kei leh, tuate pen lei piancil pan kipan a kizui zo lo sa. Pasian tua man a hong khel, thukham thak, thuciam thak hong pia, nuntakna thak hong khel, hong khel. A ta it pen a tapa Jesu Khrist tawh hong khel. Tua man a van pan a, nang in ka it mahmah ka tapa na hi hi. Nangma tungah ka lung a kim mahmah hi, a cih pen, a tapa tungah lungkim pen, Jesu in a pa mai-ah khat zong khial lo. Mihingte zui zo lo, aman zui zo. Ahi hang mawhna a nei lo tua Jesu in ah, eite tangin Pasian in eite mawhna ama tungah suan, singlamteh tungah sihna hong thuak ciang a, tua singlamteh tungah mawhna vangliatna ngualzawhna hong lak ciang a, a pa a lungdam ahi ve. Amen. A tapa ngualzawhna tungah, eite ngualzawhna tungah lungdam hi lo. A tapa ngualzawhna tungah a lungdam, a it mahmah tapa tungah ka lungdamsak a tapa na hi ci. Tua hi ciang a, en tua tapa upna liuleu tawh i nuntak theih ding pen Pasian ngimna, Pasian ngelna, Pasian deihna, Pasian lungkimna hi cih pen phawk ni in ah, hun tuam lo mahmah ciang a tua zah khawng cin tuni in ah Pasian a lungkimsak ding, i pa i lungkimsak ding tawm khat ngen lai ning. In ah ka ngaihsutna hi ci om ahi ve. Nisim nuntaknate ah khat veivei ciangin ah, dena tawm khat ngen mah bang a, sihna khawng koi khawng khat om ciang a teci khawng ka pe, kei ka pa dik lua hong tai ngei vet lo. Ka pa in awham tawh hi lo, hong sat ngei vet lo khawng ci-in ah, i pate itna i cih pen sat loh khawng kisai, tai loh khawng kisai. Lai Siangtho in a ta tai lote it lo hi ci hi ve. Tai loh cih pen i thu man hong kitai lo zong hi thei. Thu mang napi hong kitai kei le pen na nute na pate tung lungdam tuan kei un. Hong makaih khial hi khin ta. Eli a kibang hi khin ta. Tua hi in ah i phawk ding. Tua hi man khat vei ciang i nu i pate hong tai leh kikhasia ngaungau mu thei mawk e. Tuni-in hong ngen nuam ing. Tate, nu le pa dam laite ta leh, na nu na pa hong tai tuni-in khasia ken. Khat vei ciangin na ngaihsutna tawh kibang lo in zong heh thei kha mah ni teh. Mihing pen kiheh thei ahi ve. A hang hehna pen dam thei. Khasia kha leng maw, mi khat peuh tung khasia kha leng maw, hong thum masiah i khasiatna bei lo. Tuate na nu na pa tung ahi zong, na tate tung ahi zong, na heh kha zong khasia ken. Tuni ka ngen nop thu in ah, bang hiam cih leh, nu le pa cih pen Pasian in ama lim le mel su, ama i pau ama dan a in, nu le pa i thu mang ding cih pen a taktak a Pasian thu i man theih nang a hong hi lai ve. Nu le pa hoih lua in, cim lua in a thu man ci hi lo ai ve. Na nu na pa i hoih le hoih lo tungah thu man ci hi lo Pasian in ah. Ka nu ka pa a dik ciang, a hoih ciangin ah a thu mang ning e cih lam hi lo. Na nu na pa pen nang teel hi lo, ama hong teel zong hi lo. Pasian hong piak ahih man tua a bawlpa Pasian, na nu na pa na zahtak leh a bawlpa Pasian a zahtak in ah tua pen Pasian a lungdam ahi ve. Na nu na pa hoih mana, na zahtak mana a lungdam bel lo inah, hoih in hoih kei ta leh na pa, na nu na pa tungah khasia se lo a, aw, Pasian in hih ciang ka tunna, hih ciang ka hih theihna pen Pasian hih leitungah pa hong piak man hi ve maw, nu hong piak man hi ve maw, ka nu ka pa tungah lungdam sia, ci thei ding. Khasiat ding lo, i khasiat la bawlpa khasia hi ve. Tua hi ciangah lungdam ding, phat ding. Aw, ka nu ka pa zawng lua, tua ciah kei tua hi kei le tua ci ding ci. A zawng a ngau sung paninah nang a hau na pianpian lungdam lo maw? A pil lo sung pan a pil na pianpian lungdam lo maw? I nu i pa pen hi ding lo. Tua hi ciangah nang pen na pa na nu sung pana Pasian in nang pen letsong piak in, a hanciamna tawh zong hi lo, a deih mana ngah zong hi lo, Pasian piak, Pasian piansak in, i nuntakna pen hong piangsak pa Pasian tavuan la lo mahmah ding hi. Amen. Tuni inah i nu i pate, i tate zong lungkham luat ding lo hi. A bawlpan pen tavuan la zo peuhmah hi. Amen. Tua hi mah inah tuni inah i nu i pa mawhna hangin zong, i tate thuman lohna hangin zong nah, i tate tungah khasia ngaungau kei ni. Hilh lel ni, kitai thei mah, zong kiheh thei mah. I hehnate dam thei a hang, khasia ngaungau cih pen i hehna dam hak mahmah. I kithum masiah dam lo e. Tua ciang i nu i pate, i tate tungah khasia kei ni. Thupha kipia ni. Lungdam ko ni Topa tungah. Tua hi mah inah nute pate te leh tate te leh i nu i pa tungah a lungdam thei, i tate tungah a lungdam thei, hong bawl Pasian tungah a lungdam thei dingin mimal kim tunin pate ni-ah Topa a thakin thupha hong pia ta hen. Lungdam e le. Letsong piakna lamah paipah nuam i hih manin maw, a masa penpen inah Pasian in thupha hong pia inah, tuni inah ZCC pawlpi inah pu nga nei i hih manin maw, amaute letsong i pia masa dinga, letsong hong piaksak ding siamahnu zong na le dih henla, tua khit cianginah letsong hawmsak dinginah a kisehsate maw, i letsong gei tengah mun hong la masa un cih a masa inah kong sam nuam a, amaute mun hong lak kalinah i pute a bantakin siamahnu na letsong hong piaksak leh cih siamahnu Jesu min tawh a sam hi pah ni. Sia Cin a ding zong Sia Thawng Lam in ah hong na sansak pak le maw? Hehpihna tawh pate khempeuh na omna pan un ah hong dinsak unla, tua sungtang in ah lasa ding khangnote zong kigualkhol un leuteh cih Jesu min tawh hong sam ing. Tuni in ah letsong a kihawm pate, letsong a kihawm pen maw, nunga nupite, nute ni a kihawm mah bangin ah a ngah kha lo a om khak zenzen leh veng makaite tung ahi zong, nupite tung ahi zongin ah hong zasak un cih hih mun panin ah hong thum phapha ing ei. Kilbang ka khanna zua ang lim luai, lungkham singgim haksat om lohna, lungmuang khamuangin zuapa in nang bang hong kem. Lenpi gual teng tawh tan bang kim ding, sia lunggel man sian sin. Pate a dingin ah i thu ngetsak ni in ah, hehpihna tawh pate hong ding kik ve ua le maw. Pate a zi i om le a zite in thu ngetsak ni, tate om le tate in thu ngetsak ni. Tuni in ah innkuan lutang in ah pate ahih mah bangin ah, pate in ah innkuan sung noptakin ah hong makaih nak leh innkuan nuam, Khazih innkuan kihih ding manin ah pate a dingin ah thungetna nei ni maw. Itna, vangliatna, minthanna tawh kidim vanglian Topa ka Pasian, tuni le 26 pate ni, tuni in ah Topa Pasian aw, nangma hehpihna hangin Topa cidam in ah pate nite a bawl thei dingin hun manpha nong piak manin lungdam ung. A diakdiakin ah Topa ZCC pawlpi sungah ka pate uh, pa ka cihte uh cidam takin ah na biakbuk siangtho nong zotsak manin zong lungdamin nong hehpihnate hong phat ung. Pa Pasian, tuni in ah a zi a ta innkuan tavuan a la zo ding pate Topa nong piak manin zong nangma hehpihna hi ci-in ah na tungah lungdam thute hong ko ung. Pa Pasian aw, tuni in ah pate hong cidamsak ngiat in, a lungsim uh, a kha uh, a taksa uh damna hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian aw, ZCC pawlpi sungah pate bek hi loin tu laitakin ah inn lamah zong ka pate uh a dam laite zong om ahih manin, Topa hih ciang dongah damna tawh na tate nong makaihnate, khansauna thupha tawh na tate nong makaih manin na tungah lungdam ung ei Pa Pasian. Nangmah in ah pate omna munmunah cidamin ludamin ah, Pa Pasian aw, tuni in ah innkuan sung a makai nangmah deihna bangin ah a zi a tate a pantah, Pa Pasian aw, zi le tate i etteh takcing pate ahi kim dingin thupha hong piaksak ngiat ta in. Khazih Topa nangma lim sun a, nangma thunungtate mah tawh innkuan sungah Topa innkuan ah khang tampi a hawmsawn zo pa hoih pa pha nangman hong hisak ngiat ta in. Tu laitakin ah Topa hih mun ah hong kihel thei lo, mun dangah om pate zong Topa pawlpi sungah pate zong omna munah thupha hong piaksak ngiat ta in. A lung uh leng kha ding a, a tha uh zong nem kha ding hi. Topa nangmah in na ompihnate a thakin hong phawksak inla, a sawt lo mah in cidam lungnuam takin inn lum lo lum a zuan na tate hi ngiat dingin nangma hehpihnate kong ngen uh hi. Pa Pasian aw, tuni in ah ka zak uh na thute hangin zong lungdam ung ei Topa. Pate in ah innkuan sungah Topa tate a hilh ding, a pantah ding, a makaih ding le Topa Pasian aw, nangmah thu le la sungah Topa Pasian aw, zungthu a kha ding ahih mah bangun tuni in ah khatvei pawlpi sunga om pate khempeuh na khut sungah kong ap uh hi. Jesu Khazih nangmah Honpa le Gumpa in ah hong tel hong sangin Topa nangmah sungah zungkip Topa na tate hi ngiat dingin pate khempeuh tungah na vangliatna in hong lamlak ngiat ta in. Nasepnate ah zong Topa pau le ham theih loh hangin Topa Pasian aw, maizumna, maimialna, lungkiatna, khitui luatna tampi zong om ding hi. A vangikte uh zong a innkuan sungah pulak ngam lo a, amau kia bekin pawtentanin a thuak ni zong om kha ding hi. Tuni in ah lawm hoih pen Jesu nangmah in na tate vangik khempeuh hong hepkhiatsak inla, vanzang in ah Topa a lungsim uh na vakin a tha uh hatin a kha uh tai ngiat den dingin ka pate uh tungah thupha hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian aw, kum tampi mah hinsau khansauna thupha nangman hong piaksak inla, Topa hih pate hangin zite lungdamin tate a kipak tawntung Topa ahi tawntung dingin thupha hong piaksak ngiat ta in. Mai kum tak ciangin ah zong cidam tak mahin pate khat zong pelem loin pate ni Topa ka dawn tawntung theih ngiat nadingun ZCC a pate mahmah zong Topa nangman thupha hong piaksak in. A diakdiakin ah Topa tuni in ah kum 65 a cingsa ka pateng uh Topa Pasian aw, hih munah Topa nangman hong puak na hih man lungdam. Pa Mang tungah, Pa Thang le Topa Pasian aw, Pa Lian le Pa Thangte tungah ahi zongin, aw tuni in kote tawh omkhawm thei lo Sia Cin tungah ahi zongin nangmah in ah Topa thupha hong piaksak ngiat inla, amaute tungtawnin ah ka sin ding uh thu manpha tampite om lai-a, amaute tungtawnin ka zak ding uh thu le la tampi om lai manin Topa hih ka pate mahmah a cidam a thahat dingin thupha hong piaksak inla, na pawlpi mite adingin ah ka angtanna uh pate hong hisak ngiat ta in. Pa Pasian aw, tuni hun khempeuh khempeuh hi ciang dong nong zawhpihnate lungdam ung ei Topa. Inn lam ka zuatnate uh ah zong lauhuainate a kipanin bangmah buainate om loin hun nuamtakin ka zat kim ciat nading uh na Kha Siangtho in hong ompih ngiat ta in. Topa Jesu kha bek min suan thu ngenin na khut kuang muanhuai sungah kong ki-ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Topa in pate khempeuh thupha hong pia hen aw.